A dawtnak a vel a zangfahnak a thuk i a sang i a thlum i a almi a thluachuah za he lam a kan hruai i nihin ni an i thiang ni a biakinn thiang a tlang thiang ah amah thangṭhat kho ding in hi vialte minung a kan pumh ṭhantu kan Pathian a min cu atu le zungzal in thangṭha ko seh. Dawtmi u le nau vialte, kum caan ni thla kan relnak ah zingzan a tam. Pumpak chungkhar in Pathian thluachuah kan tincomi, Pathian thluachuah kan comi zoh ṭhan in nihin ni a tlang thiang kan rat tikah chim ding tampi kan nei lai tiah ka zumh. Phuan ding, rel ding tampi kan nei lai tiah ka zumh. Nihin ni a biakinn thiang a tlak thiang kan rat tikah sining dihlak in chim ding chim u silaw, phuan ding phuang u silaw, amah thangṭhatnak hmun a si bantukin sining dihlak in thangṭhat khawh hi pumpak cio in i nunpi u silaw. Chan tampi ahcun Pathian thangṭhatnak hmun le hma a hmai ah lam kan timi hi a piangtharmi nih hin an lamnak hmunhma ah kan rak ruah tawn. A dawtnak a vel, a zangfahnak a thuk in a sangmi, a pemh cangmi nih cun thangṭhat hmun an phak tikah lam lo in an um kho hrim lo. Chim lo in an um kho lo, phuang lo in an um kho lo. Zeicahtiah thluachuah za, thluachuah tin a kan petu kan Pathian a si caah Pathian cu an thangṭhat i an lawmh i chim ding zah in an chim i phuan ding zah in an phuan. Thluachuah tampi a kan thlet hnawh tiah an nunnak hrimhrim in an teh i an hmuh. Cu tikah piangtharmi nih cun hmaichuah in lam lo in an um kho lo. A si ahcun teh nang le kei a piangthar lomi teh kan um maw? Keimah bantukin a piangthar lomi teh zeitin kan um kun lai? Zeitin kan si kun lai? Hringtu nu le pa nih hrinmi fale cungah fanu fapa cungah thleidannak um loin hringtu nu nih fanu fapa sinah dawtnak a neih bantukin nihin ni ah miding misual a kan thleidan lo cu kan Pathian min thangṭha ko seh. Hallelujah! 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 Nihin ni na sual ruangah ka fa thluachuah kan hrawmh lo a kan ti lo. Thluachuah kanmah le chan tawk sining cio in a kan hrawm. Cucaah cun a piangtharmi nih hmaichuah in an lam ahcun a piangthar lomi nih cun a piangtharmi nakin tam deuh kan lam ding si lo maw? Thleidannak a nei lotu kan Pathian, misual a kan dawtu kan Pathian, zungzal in zungzal a min thangṭha ko seh. Kan caan chungah kan lut hna lai. Kan zapi Bawi Khrih min in a dir khomi dir ding kan in sawm hna. Praise and worship le hramthok thlacam pulpit cung kai ding in Bawi Khrih min kan in sawm hna. Pathian kan vun rel lai. Bawipa cu thangṭhat u, Bawipa sal hna, a min cu thangṭhat u. Bawipa inn cungah a dirmi hna, Kan Pathian hmunthiang chungah a ummi hna a min cu thangṭhat u. Bawipa cu a ṭhat caah thangṭhat u, zaangfah thiammi a si caah a min cu hla in thangṭhat u. A biathiang kan relmi kan dihlak caah thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Tu cu hramthawk thlacamtu Bawi Khrih min kan sawm. Thlacam hna sih. Nifatin a dawtnak in lam a kan hruai i a kan umtu kan biakmi kan Pathian Bawipa a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Sunparnak lianngannak vialte na ta si ko seh. Bawipa ka Pathian, Bawi zarkhat chung Bawipa kan fale sin an kainak siseh, kan rianṭuannak siseh, kan um kan kalnak kip cio ah nangmah na thlarau na thlarau thianghlim na kan kilven i dam lawm tein Bawipa nih thaizing caan zongah kan hmuh bal lomi nun le caan le Bawipa caan sunglawi na kan pek ṭhan caah Bawipa nih kan in thangṭhat ko. Lawng siloin Pathian Bawipa nih thaizing caan zongah Bawipa kan sualnak rekcel lo vialte na hmaika kan rak put dih cang. Bawipa tuzing caan ah Bawipa tuzan le caan ah kan caan phan lai ding vialte zong hi Pathian Bawipa nang nih rak kan telpi law Bawipa camtu siseh hlasatu si hna seh prayer worship siseh Bawipa silawng siloin Bawipa kan thawngṭha chimtu zong nang nih a hmuka nang nih le dang hmang law cucun Bawipa hika rami vialte nih Bawipa kan thei i kan thilri vialte a zangtertu hmurka le na bia na hla i kan cangter hram ko tin sinah thla kan cam kan caan kan zeizong kan hramthawk lai dong tiang na Pathian a bu in thihnak in a tho kan Bawipa Jesuh Khrih min thla ka cam ka pek thian. Amen. Zaangfahnak tein kan vun hrelh sualmi le um i ka vun thanh ṭhan ta lai. Duat kha ka hin aa tel lo i ka lakte kan vun tenh ṭhan lai. Zapi hla number 340 a karlak a tang le nauthar ca thlacamnak karlak te ah khan duat kan vun tenh lai i duat satu dingah tlangval Cung Bik le Aa Hniang an si te lai. Caan, caan neitu vialte ka vun dir ṭhan ti lai lo. Kanmah le caan Syria te khan dir khawh kan i zuam hna lai. Bawi Khrih in kan sawm hna. Hallelujah. Amen. Caan ṭha kan pe ṭhan cu kan Pathian min thangṭhat seh. Amen. Anin caan ah Bawipa thangṭhat ding in a kan zapi tein kan lungput Bawipa sinah hoi cang hna seh. Kan mit kha Bawipa sinah zoh hna usih law Bawipa kan dawt ruangah thisen in a kan tlanh ruangah Bawipa thangṭhat ding in tin zing ah kan sawm hna. Pakhat a um nunnak tinung Pathian khua thianghlim Zion ah a luang i lei le van ral i a cang ciami remnak Jubilee a kan tuahpiak Eden thar a kan hruai e. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal caah van ah aa pek cang. Kan ca raithawinak a her ti lo, a zumtu vialte kan leng ṭi e. Thisen, thisen, thisen sung ti, zungzal kan sa lai mah ni nga. A kham cia van ah ni hla kan ngei, Israel hna innka zung i tu thisen. Faro ralkap hna an pil dih, rili ralkhat lei ah kan hruai. Mi luat kan si thisen thawngin. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal caah van ah aa pek. Kan sa raithawinak a her ti lo, a zumtu vialte kan leng ṭi e. Thisen, thisen, thisen sung ti, zungzal kan sa lai van in Kan Zion khuapi cu mah hi a si. Thisen, thisen, thisen sung khamtu thisen. Kan ral Satan ṭhawnnak la tei, zaangfahnak cu nan hmaiah kan hruai. Sal luatnak kan kan tu ve. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal ca van ah pe cang. Kan ca raithawinak a her ti lo, a zumtu vialte kan leng ṭi e. Thisen, thisen, thisen sung zungzal kan sa lai van i Cia van ah ni hla kan ngei, Israel hna innka sung i tu thisen. Faro ralkap hna. thisen thisen sung khamtu thisen. Kan ral Satan ṭhawnnak a tei, zang ko usih, Bawipa thangṭhat usih, kan thazaang ti lo suai lam usih. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭhami, kan Pathian thangṭhat hi a nuammi, thangṭhat tlak Jesuh Khrih, thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik aw. Sang sinah khuaruh zeizong sertu Bawi cu Pathian na Pathian cu lar chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Mi cheu nih thangṭhat duh lo hmanhseh, kannih cu kan thangṭhat chinchin lai. Van Zion, na thar san kan lam lai. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik, thangṭhat tlak Jesuh Khrih, thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik ko. Sang sinah dawr zeizong sertu Bawi cu Pathian na Pathian cu lar chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Kan damnak kan sibawi ngan bik le Kan damnak kan sibawi ngan bik le kan khamnak kan sibawi ngan bik kan tangka luatnak Bawi cu thangṭhat u. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭhami, kan Pathian thangṭhat hi a nuammi, thangṭhat tlak Jesuh Khrih, thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik aw. Sang sinah rawl zeizong sertu Bawi cu Pathian na Pathian cu lar chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin. Van Zion fanu fapa hna. Van Zion fanu fapa hna, tho u sih, Bawipa thangṭhat u sih, kan thazaang bila chuai lam u sih. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭhami, kan Pathian thangṭhat hi a nuammi, thangṭhat tlak Jesuh Khrih, thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik ko. Sang sinah rawl zeizong sertu Bawi cu Pathian na Pathian cu lor chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin. Mi cheu nih thangṭhat duh lo hmanhseh. Mi cheu nih thangṭhat duh lo hmanhseh, kannih cu kan thangṭhat chinchin lai. Van Zion, na thar san kan lam lai. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik, thangṭhat tlak Jesuh Khrih, thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik ko. Sang sinah rawl zeizong sertu Bawi cu Pathian na Pathian cu lar chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Kan damnak kan sibawi ngan bik le Kan damnak kan sibawi ngan bik le kan khamnak kan sibawi ngan bik kan dam kan luatnak Bawi cu thangṭhat u. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭhami, kan Pathian thangṭhat hi a nuammi, thangṭhat tlak Jesuh Khrih, thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik aw. Sang sinah rawl zeizong sertu Bawi cu Pathian na Pathian cu lor chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin. Sang sinah rawl zeizong sertu Bawi cu. Sang sinah rawl zeizong sertu Bawi cu Pathian na Pathian cu lor chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Kan. Vailamtahnak kei ca luatnak, na dawtnak tilak na langter. Ka thlarau hla sa, Hallelujah, thangṭhatnak vialte kan pek. Pathian tuufa thiang Kan sualnak lak dingah kan sualnak lak dingah Thah awkah Jesuh an tar. Thah awkah Jesuh an tar. A lim cang ti A lim cang ti Maw vailamtahnak Maw vailamtahnak kei ca luatnak, na dawtnak tilak na langhter. Ka thlarau ka sa, Hallelujah, thangṭhatnak vialte kan pek. Ka leiba a chan a thisen sung Ka Bawi Jesuh Khrih ka Bawi Jesuh sunglawi dawtnak a sunglawi dawtnak sualchia sernak zong teipiak si cang. zong teipiak ka si cang. Fapa nih luatter mi cu an luat cang. Ka leiba a cang a thisen sungin ka Bawi Jesuh Khrih a sunglawi dawtnak sualchia sernak zong teipiak. sualnak tili chung Bawipa nih a kan chuah cang. Bawipa nih a kan chuah cang. Khamhnak na aw ka sa lai. Khamhnak na aw ka sa lai. Jesuh nih a kan luatter. Jesuh nih a kan luatter. Hosanna, Hosanna, an thami tuufano. Hosanna, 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 an thami tuufano. Hosanna, Hosanna, Mi caah ṭhawnnak, sifakmi caah rumnak, mi caah damnak, Bawipa nih a kan tuahpiak. Amen. Bawipa na sunparnak cu seh, kan zapi ṭhu hna lai. Zarkhat chung dam le lawm te in lam a kan hruaitu kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Calong si lo in biakinn thiang khat lak ra khotu fanu fapa nan dihlak cungah Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Thawng ka thanh dih in mino lei zong nih an vun thanh te lai. Cucaah cun ka thawng thanh ding lei ka vun kal colh lai. Nihin hi mithar kan ngei rua lo. Kan hawi hlun tete tu kan i hmuh hna. Kan i lawm. Bawipa nih lam in hruai chin hna seh. Na kan pumpi caah kan i lawm tuk ti kha hmasa bik ah vun thanh kan duh. Siahcun cinken cawl ding kan kal colh ko lai. A pakhatnak ah Pastor Appreciation Day kha kan hnu zarh kan vun thanh cang i Khrihfa upa zong meeting kan ṭhu cang. Cun nikum nakin tukum cu phundang deuh tein kan tuah lai tiah department kip lutlai zong he meeting kan vun ṭhu cang i cute kong cu thawng kan vun thanh lai. Pastor te upat peknak hi tuni hi a si awk si. Nate khan kan schedule he kan vun tuak tikah kannih cu thla ni 27 tu khi kan hmang hna lai i cuca cu tikah theih awk cu hngalh awk cu zeidah si ti si ahcun pastor te upat peknak caah mah le tikhawh tawk te kan hnukum kan tuah bantuk tein hmaizarh khin box khi ka khin inn leng kan chiah lai i kha te ah khan pastor te upat peknak kan ti khawh tawk te laksawng rak sanh cio ding in mah te kha thawng kan i thanh hna. Hmaizarh cun box pi a ṭhu cang lai inn leng ah. A ruang cu pastor te upat peknak he vun zoh u law minung Khrihfa kan sinak ah kan ngaihchiat caan siseh puicim tlak kan cun caan seh kan hlam bikmi cu Pathian si. A pahnihnak kan pastor te an si ko. Ya pastor te rat hnga lo ya tik bantuk thlacam kan herh bik kan pastor te vawlei kan nun kan herh tuk hna. Cu i a kan umpi zungzal tu kan pastor te upat peknak caah khan thlacamnak te he kha lawm bawm te ah khan san cio ding in laksawng pek cio ding in kan i sawm duh hna. Kan duh bikmi cu a phaisa khi selaw ti khi kan duh bik. Laksawng a tumpi khi cuti hi ka hin a si khawh khi a tam tuk ko caah khin phaisa ti khi si kho selaw ti kha kan duh. Mate cu vun cinken ding ah a pahnihnak gym amin kan kha kan pek. Kan hnu a voi riatnak EC meeting ah gym amin kan pek i cucu kan gym pi khi amin cu ZBC Life Center tiah amin pek a si timi te kha thawng kan i thanh hna. A ruang cu a hall a si ko te ti zong si kho natin kei hi moli pa zong ka si, ka pa te zong kan auh natin min te ka nei maw cu ve bantukin ZBC Life Center ti te kha kan gym amin a si timi te kha zapi theih ding kan vun than duh. Cun hmaizarh thla ni 18 ni 19 khi CBC USA macun mino EC cun Khrihfa upa vialte chikkhat te kan tang ta hna lai i cawlcanghnak kha kan i ceih ta hna lai timi te kha kan vun than duh. Cun kan thanh cang bantuk i New Line Minister consultation kha October ni 16 26 26 salai i zing nazi 10 in 1 kar kan ngei hna lai timi te kha kan vun thanh duh ṭhan cinken awkah. Cun a donghnak bik ZBC scholarship kha kan hnu zarh in kan thanh cang. Cu zong ca kan pe cang mi nan um cang. Kan mino hna nan fanghui nan kom na zong ang hal lo men um sual lai. Khate kha sok cio te u timi te kha nikum a 24 ni nan sok, tukum hi 30 40 leng zong phanh khawh kan si. Nan sok kha kan duh, kan i theih ko na nan sok lo cun pek awk nan ṭha ve lo. Cucaah cun khawle kaimi university kaimi kan fanau te nan dihlak sok nih kan i sawm hna. Cu vial cu salai keimah dih in mino lei nih thawng an van thanh te lai. Ka lo. Caan kan hmuh khawh caah kan i lawm. Mino lei nih cun nu le pa sinah lawmhbia chim ah kan rak dir a si ko. Nu le pa hna nanmah thlacam piaknak thawng le ṭanpinak thawngin October ni 9 in 12 kar tuahmi ZBC Youth Camp cu tlamtling tein kan dih khawh caah Pathian min kan thangṭhat. Kan lunglawmhnak cu camp a kaimi hi kan zate in 95 hrawnghrang kan si. I a hlat ngaite, a hmunhma zong kau ngaite. Cu chungah a caan a sining a zeizong te zaangba ngai in thazaang a kan chuahpiaktu nu le pa Pu Van Ceu Thang, Pu Phun Tei te nupa, Siamah Bawi Cin Sung, Pi Dawt Meng siseh, cun New Life Ministry in Salai Tluang Lian Hmung, Salai Thla Peng, Pu Cung Awi, Pu Lal Thawng, Pu Thang Suia, a zapi cung kan i lawm tuk. An rawl chuanmi cu hmak pek sal A plus bak an ngah. An cungah kan i lawm taktak si. Cun thlacamnak in zing he zan he dong loin a kan campiaktu nu le pa hna nan cungah kan i lawm tuk. Nan thlacam piaknak thawng in hin thil aa thleng, kan chunglei in aa thlengmi um timi kha vun thanh kan duh hna. I vancung i kan min ṭial ding ah khin caan saupi lak hau lo. Chikkhat te ah khin a si khomi si. Cucu Bawipa Jesuh Khrih kha a ka khamhtu le a ka tlenhtu si cohlan te kha si ko. Kha te kha ka kan cohlan le cang kan vancung min ṭial kan si bantukin kan khem ah hin mino zeizat dah an si cu kan thei lo nain min ṭial mi an um cang caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu kan zumhmi si, cu kan i tinhmi si. Cacun kan pastor te an pahnih seh, cun Sia David Van Ceu seh, an cungah kan i lawm tuk. An kan chimhmi le an kan hruaimi kha hovan ngai lo si ko. Kan ca a ṭha tuk. Cacun kan pastor te Sia David kha Pathian nih hmang chin ko hna seh. E, kan secretary nih a thanh bang cang khan hmaizarh khi mino CBC USA mino state kakip in a ra ding an um. Cu kong he cun nu le pa hna thlacam bawmh kan in hal rih hna, thla kan campiak rih sawh. Nan thlacam piaknak lo ahcun hmual kan pho kho, kan i chuah sual kho. Cucaah cun thlacamnak he rak kan bawm rih ko u timi te kha kan nih lei nih kan chim duhmi si. Nan zapi Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh. Kan i lawm. Hallelujah. Caan ṭha caan sunglawi kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Tucaah thiantertu timi in Pathian kan rak thangṭhat lai. A thianghlimmi van bawi sin kan pan lo cu chungthu lengnak in kan si lai le Jesuh lawng thihnak a si. A kan tlanhnak thawngin mithar kan si. Vailamtahnak lam zul in Bawipa hmai sungter usih. Khrih thawngin Lungthin thlarau thiang hmilhmi kan si. Nawlbia phunglam zul in nun thar ser ning law kan nun chiatnak caah si hnga maw? Farasi mi hna bantuk men kan si cu Thlanlung bantuk men kan si lai. Jesuh lawng thiannak a si, nunthar chuahtertu a si, a kan tlanhnak thawngin mithar kan si. Vailamtahnak lam zul in Bawipa hmai sungter a si. Khrih thawngin lungthin thlarau thianghlimmi kan si. Khrihfa kan si kan ti men in lungtak in ti le thlarau in hrin ṭhan lo cu. Khrih zumh in nun thar kan ngei lo ahcun Nupa hringfa men kan si lai. Jesuh lawng thiannak a si, nunthar chuahtertu a si, a kan tlanhnak thawngin mithar kan si. Vailamtahnak lam zul in Bawipa hmai sungter a si, Khrih thawngin lungthin thlarau thianghlimmi kan si. Jesuh lawng thiannak a si, Khrih thawngin lungthin thlarau thianghlimmi kan si. Bawipa na sunparnak cang ko seh. Atu cu nauthar Pathian sinah pekchanhnak a si lai i min ka chimmi zaangfahnak tein a hmai nan chuah dingah kan sawm hna. Thla Thawng, Zing Ṭha Par, anmah sinin kan hmuhmi fanu Mercy Van Hnem. Baibal ca ka rel ta lai. Jesuh nih ngakchia ngakchia pate pakhat kha a auh i an hmaiah a dirter i nannih cu nan i thlen i ngakchia bantuk ah nan i can lo ahcun vancung pennak chungah nan lut bal lai lo. Vancung pennak chung i a ngan bik cu mi toi ah aa dor i hi ngakchia bantuk ah aa cangmi cu a si. Cun ngakchia hi bantuk pakhatkhat kha ka min in nan conglawmh hna ahcun keimah nan ka conglawmh a si. Tuzing caan ah Pu Thla Thawng le Pi Zing Ṭha Par hi Mercy Van Hnem hi nan fa a si caah nan cawm lawng si loin Bawipa kan conglawmhmi a si ti kha Bawipa ka conglawmhmi si, Bawipa ka zohkhenhmi si, Bawipa nih a ka pekmi zohkhenh dingah a ka pekmi si ti kha nan theih chinchin dingah ka duhmi si. Thla kan cam lai. Hallelujah, hallelujah, Bawipa kan Pathian, kan i lawm tuk hringhran. Tuchun caan tiang thluachuah na kan pek i kan phu kan tawk loin thluachuah na kan pek i ngeihchia chawva fimthiamnak thazaang zong in thlen khawh le cawk khawh a si lomi fanu fapa rosung na kan chap chih caah kan i lawm tuk hringhran. Tuchun caan ah hin kan unau hna a simi Thla Thong le Zing Ṭha Par sinin fanu dawh rosung na kan chap chih caah kan i lawm tuk hringhran. Hi fanu na kan chap chihmi Mercy Van Hem hi thluachuahnak kan pekpiak hram ko tiah kan in sawm. A nu le pa nih nangmah kehram an rak chuahpi bantukin na kan cohlan piak i Bawipa nangmah an ṭihmi nangmah an hlammi na sunparnak langhtertu fanu ah kan serpiak hram ko tiah kan in sawm. A nu le pa cu diaper thlenpiaktu A ti a hal rua, a rawl a ṭam rua tiah ruah dawmh in hnuk a dintu, a zohkhenhtu an si i a zawtfahnak le a damnak le a ṭhannak i ṭuanvo a ngeitu, a zohkhenhtu taktak cu nangmah na si ti hi kan i fian tuk caah nangmah kan in sawm ṭhan i hi kan fanu hin na kut ah kan in pek ṭhan. Maw kan Pathian Bawipa, a chungah a thlakmi, a din a eimi vialte hi a taksa caah, a thahri caah, a chungril caah, a thluak caah, a ruh caah, Bawipa kan Pathian, a thlarau ca tiang ah thluachuah na pek i ningcang tein a ṭhan i Bawipa nangmah duhning tein a ṭhan i nu le pa lawmhtertu a si i nangmah lawmhtertu a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak hram ko tiah kan in sawm. Cungpi tlangrai damlonak zawtfahnak phun zakip chungin na luatter i Bawipa kan ralpa miṭhalo pa kut chungin him tein na chiah zungzal i Bawipa kan Pathian cuticun nu le pa Khrihfabu miphun lawmhtertu fanu ah kan serpiak hram ko tiah kan in sawm. A nu le pa zong hrimhrim nih hin hi nangmah sinin an hmuhmi nangmah nih ṭuanvo na pekmi zohkhenh ding ah Bawipa kan Pathian hi fanu hi Bawipa na biatak cungah a hruaitu an si khawh nakhnga anmah nuva hrimhrim hi na biatak cungah an i ciah i thangṭhat nun an ngei i peknak nun an ngei i thlacam nun an ngei i na biatak in a nung i nangmah an hlam zungzaltu an si i cuticun an fanu hi na bia le na hla in a ṭhihruai zia an thiam i Bawipa kan Pathian an hmurka in an nunzia in a cawnpiak zia a ṭhihruai zia a thiamtu an si khawh nakhnga thluachuahnak pe hram ko hna tiah kan i sawm. Tuzing caan ah na kan pekmi kan fanu Mercy Van Hnem a nunnak siseh, a nu le pa nunnak siseh, na kut ah kan in pek, na sunparnak caah hmang hram ko hna tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Asiahcun lunglawmhnak in kan kut beng ta usih. Zeizong vialte ah hi ban zeizong vialte ah hi bantuk in fakpi in rian nan ṭuannak thawngin a dermi kha kan bawm hna awk a si ti cu kan hmuhsak cang hna i Bawipa Jesuh zong nih khan zeitindah a ti ti ahcun pek lei ah hin hmuh le nakin lunglawmnak a um deuh a ra ti. Cucu kan philh lo awk a si tiah a ti. Thlochang happy. Aduna le kong pachang na kha ti an hui to po bi po Jesu. Rekui po le khizing bo chung lung chaing atu zamong chaing o tu ba thlo le ta ve bi po. Na ma lang le ta ve bi po na so ti le zong ka reng shen le ka ung le ta me ming khain chaka. Rekui po le khizing bo chung lung chaing Tu zamong na biang thaing po le zong dang long na kha ma hriu chaka ka chalong to pi na ming thang chung ke se. Ve bi po ma long chang lu ata tu si ma lang chang le zong na so ti le ti ka tu ka hre po ve ti na sing lang le ta cheu ro cheu khe chang se ve bi po ki tle cho bo cho chang se mi sian cho chang se ve bi po long na kha ti ve bi po sing dang na kha ti a cho po ve ti ve bi po ka hmu po he ve bi po na ma ta thla chua na me pi pala ali song thung li song re lo song kwa li zakhia ta ve bi po na ma ta ma ka pa su mi lo atu ka chapi ti le ta thlo po pathaing na ma tam ung khu la na thla chua he ve bi po mhe lang le ta ri je thang ata api kheu le po dong ta ve bi po phi do na lung thing hnu ata mhe lang le ta ve bi po api che po dong ta na thla chua lai pi am khun nga po zo ta tu si ma lang chang le na sing lang le ta thlo ka chang ka thla chang na po ve ti u la ri na ma ma thi pu me lo ta ta Calvary tlang le thin sang chang ma tlang po na trai su in thang po che ka po khazing. Amen. Hubalo ram pan in khua a tlawngtu Pathian kam mi ram phak lai ruahchan in Abraham cu timhtuahnak nganpi he na kal. Tlangcar cung i vok kuang lawng a satu puan chukcho ah nun dam lai ruahchan in Noah cu vok kuang lawng nganpi in a sa. A caan caan ahcun mihrut zong an lo ko khuaruahhar Pathian ṭhawnnak cu zumhnak cu tuahsernak in lang ko seh. Zumhnak thawngin teinak kan hmu lai. Kan zumhnak fek ko seh ralṭha in hmai ah kal cu cu Khrihfa rian a si. Nihin zumtu nan nun i zoh ṭhan tuah. Pathian fialmi rian ṭuan lai na tim maw? Ruat ṭhan hmanh. Na zumhnak zeitluk dah a si? A caan caan ahcun mihrut zong an lo ko khuaruahhar Pathian ṭhawnnak cu zumhnak cu tuahsernak in lang ko seh. thawngin teinak kan hmu lai. Kan zumhnak fek ko seh ralṭha in hmai ah kal cu cu Khrihfa rian a si. Zumhnak cu tuahsernak in lang ko seh. Zumhnak thawngin teinak kan hmu lai. Kan zumhnak fek ko seh ralṭha in hmai ah kal cu cu Khrihfa rian a si. Hallelujah. Hallelujah. Atu cu kan bulletin i nan rak hmuh ko mi kha caan ka tlawmpal te rak lawn deuh i hika hin kan unau Dr. Sasa biachimnak caan tuai te kan vun pekmi kha atu a caan kha aa tet deuh caah atu lawng hi a phan kho i sihmanhsehlaw kan kan tenh ṭhiamṭhiam lai. Atu hi a vun tho colh ko lai i cun atu i khawh chung amah zong nih ai zuam lai i cun a sihermi Khrihfabu sinah biacah duhmi a sihermi te zong a vun kan chimpiak te lai ti kha ka vun ten ta duhmi si. A cung kan i lawm tuk. Dr. Sasa ani hota kemei onani liata vau chita dai ti mane ko pi the ni vata ima chalonga sa ta bakha ekori khe ima chalonga sa namai cha mara akhai phi zu phe khai phi cha kita kami uno chan vata aha do ta dai ti mane pi thin vata ima chalonga sa ta kha kori khe cho to ta Lai lain pi ta airport na tu na va ta airport na tu kha thai thi kua thi pi ta kha tha thi kha kemi kua thi pi ta ima chalo nga sa ta kha kua ri khei kemei zo zu phila to cha lai len pi kha akua akua la pa ta aho ma kua phi thi tam pi na mei lai len pi le ta airport tu va kha kemi zo phi cha ta cha kha ma ma thi cha li va ta chan na va ta a ha to ta cha kami lai lem pi la ta na tu va airport ho ho kha zu phi ra ta a kau pi au si a hlu chi a hlu cha ma a hlu cha ma chan va ta zu phi ra le ta kho va airport chu kha na kua tu thi ne ta kha chan kan pek lai kudeng bui pen chan pi tau se kan i lo. Pasta kha zophi le airport tu van vo chei ba ta a phuar si chema. Pasta ကဇိုဖေးမှာလေးစေလို့ပြဖို့အခုမှပဲပြောလာတော့ချွေးထွက်ကျွန်တော်ချွေးထွက်လာတယ်ဒါပေမဲ့အာဖះကိုယုံကြည်တော့မဖြစ်နိုင်တာမရှိဘူးအကိုလိုဖြစ်နိုင်တယ်အမ်ခါအာ Lai ho hi ka chim kho lo caah khan Kaw haw le Mira haw mi ka chim lai in bata Lai haw in translate a tuah lai ti kha ka chim tu mu. Kei he atu American karan na chan hin Lai haw hi ka chim lai. Cu atu hi US cozan le meeting nei dingin ka rami si. US cozah hin State Department timi um in State Department ah Bureau of Refugee timi um i tu hin refugee Malaysia le India ah keimin Chin refugee kong kha si. A pahnihnak ah atu hi Palewan Chin ပြည်နယ်တောင်ပိုင်း Southern Chin State ah hin AA le Kawl ralkap တိုက်ပွဲ ti lai conflict a um in kha cumca khan atu hin State Department America cozah ah um in Conflict Stabilization Bureau timi le kan i talk. Cu atu hi Laitla ah atu Chin ပြည်နယ် ah ka tuamin airport hi cu Lailenpi cu 2020 ah hin a dik lai in cu Chin State ah hin Vanlawng ground panga. Okay, I think I was speaking English, okay? Five, we need to build five more airport in Chin State. Laitlang ah vanlawng ground panga cung ser a hau rih. Maybe that one of five of one can be in your place if you pray very hard to God. I am not. I am not. So. Cu panga lakah pakhat cu thla fakpi nan cam ahcun nanmah Zophei hmunhma a si kho ko te. Kut beng usih. It's depend on how much pastor can pray, right? Nan pastor pa zeitluk thlacam khawh timi aa mu ṭi la cu. And because of that, now Chin State or Burma, we do not have enough engineer to plan airport. So all the engineer who are building Lailenpi Airport are from America. So I came here to meet them as well. Lailenpi i vanlawng krong a sermi engineering hi ramdang minung lawngte an si. Laitlang ah Laitlang ah vanlawng krong ser ding ah khi bantuk lei a serthiammi engineering kan ngeih hna lo ruangah Lailenpi zong ah a tuahmi hi ramdang engineering kan hman hna. America engineer. They America are from there. America engineering nih an ser Lailenpi i vanlawng krong khi. And also I came here to meet the company, big company that have drones, big drones that can fly 20, that can carry 20 kilogram and can fly 1,000 miles anywhere, any place, any villages, including Zophei villages in Chin State. Cun Kawl Laitlang ah khin drone timi cu kilo 20 kilo a phor khomi vanlawng bantuk maw mah kha nazi pakhat ah 20 mile 1000 mile a si maw? Okay. 1000 Kha miles. kha a zuang khomi zong cu atu hi kan ser cuahmah i mah cucu khoika Laitlang hmunhma paohpaoh ah khan a zuang khomi si ti. Nanmah Zophei zong a zuang khomi si lai. We like that drones to deliver medicine and vaccination to any places in Chin State. So I came here to meet them. Cu kong he pehtlai in cun hika i mah vanlawng a zuang kho dingmi he pehtlai in cun ka cun mah pawl minung cu ton ding zong cun ka ra i cu vanlawng nih cun zeidah a tuah lai ti si ahcun khoika khua paohpaoh ah sii lei a herhmi vialte kha a pek khawh hna lai, a va zuang lai, a thlak khawh lai. And also I came to America to meet with one of the top medical university in New York City called Cornell Medical University. Cun America i top sii ah New York ah ummi zong he kan i tong, Medical Cornell Medical University. Medical University minung zong he cu ka va ton hna te, cu kong he pehtlai in ka ra te. With Cornell Medicine, we like to develop mobile phone telehealth. It's called using mobile phone for health. Cu Cornell Medical pawl he cun zeidah si ti si ahcun kan ngandamnak kong he pehtlai in mobile phone, kan ngandam kong he aa pehtlai mobile phone hman khawhnak dong ahcun kan i tong ti. That means that every villages in Chin State will have mobile phone that can use ultrasound in the village. Cu mobile cu mobile phone in cun khuate ah a ummi ngandamnak kong aa pehtlaimi ah khin mah mobile phone nih cun ultrasound te bantuk zong khi a thlak khawh lai ti cu kong he cun kan i tong te. And I also come here to meet you, to meet Chin community in America. Cun hika ka rat zong hi America ummi Lai community he i ton ding zong ka ra. So I believe that God brought you here to America. Ka zumhmi cu America ah hin Pathian nih an thlah hna tiah ka zumh. God has a plan for you. Pathian nih tinhpiakmi an ngeih hna. God brought you here so that he can use you for his kingdom of love, his kingdom of faith, and his kingdom of peace. Cun ka zumh fawnmi cu Pathian hika ah aan kuatmi hna hi amah a ram caah zong aan kuat hna ti ka zumh. Dawtnak nan ngeih, dawtnak lei ah rian nan ṭuan khawh nakhnga zumhnak lei ah daihnak lei ah rian nan ṭuan khawh nakhnga nanmah hman ding zongah an thlah hna tiah ka zumh. Especially I like to encourage your children, your grandchildren to have a purpose and to have that strong determination that you are here for purpose. And I believe that your children, your grandchildren will become a doctor in America, engineer in America, senators in America, congressmen and congresswomen, so that they will bless not only America, but also Chin State and Myanmar. Cun thazaang pek kan duhmi hna zong cu zeidah si si ahcun nu le pa zong nih nan fale vialte kha thazaang pe hna u tiah ka duhmi cu nan fale vialte i nan fale vialte hi kan fale vialte hi hmailei ah thil tampi a tuah khomi an si. Manabia America doctor zong tampi an chuak lai, engineering zong tampi an chuak lai, senator zong tampi an chuak lai, cozah rianṭuannak ah tampi an chuak lai. Kha pawl kha hika America zong si lo i Chin miphun ca zong ah siseh, Kawlram miphun ca zong tampi an ṭhahnem lai. Cucaah cun kha zong kha thazaang pek kan duh hna, nanmah zong nih thazaang pe hna ti ka duh. We came here not because of we are intelligent. We came here not because we are so good or so rich. We came here because of God Himself. He brought us here. Hika America kan phan hi kan fim kan thiam tuk, kan rum tuk caah si loin Pathian nih a kan thlahmi a si. He has the plan. That's the point. Amah nih timhpiakmi a kan ngeih. That plan is a big, big, big plan. Cu tinhpiakmi cu a ngan tuk, a ngan tuk hringhran. So no Chin America should left that behind. They should always keep that in mind. Can you repeat again? Hika a umin Chin u le nau hna hin khakha na phi kho lai, na phi ahcun a dik lomi a si lai. Khakha ka chim duh. Si, kha Pathian nih a kan tinhpiakmi kha nan philh hrim lai lo, nan philh ahcun a dik lomi a si lai. Kha a kan tinhpiakmi kha kan philh lai lo tinak. I was born in Lailenpi. Lailenpi ah ka chuak. But in my body, my blood is a mix. Natein ka pum ka thi cu ai cawhmi a si. So my grand grandparents were, my dad is called AB, my father is AB, who preached a lot of good news to so many villages in Zophei as well. Cun ka pa cu AB a si i anih hi cu Zophei khua tlang ah thawngṭha tampi a rak chim. Zophei khua tampi ah thawngṭha rak chim mi si. Pe u pe im na u lai na um lai ti kha si cu. A chimmi kha pe u pe u law nan hmuh ṭhan thluachuah nan hmuh ṭhan tiah a phuangtu pa kha si. Pathian hma nih a fapa pakhan a nei chumin a rak pe cu nama cu zeicahdah na pek duh lo ti kha ka pa nih a chimmi si cu. Si a hmaan. Cu ka pa ka pa a pa cu Van Ṭhio si in Hakha a chuakmi si. Ka pa a pa cu Hraling a si, Hraling a pa cu Saikiu a si in Saikiu cu Hakha ah sawbua a rak tuahmi chungkha a si in Lailenpi sawbua cu Pa Cun a si i Pa Cun le Hakha Saikiu cu unau a si ti kha ka chim tuk. Kan nu a mi cu Ma Zai si in Mazai a pa cu Bawking a si. Bawking cu Leitak chuak a si. Ca ka chim duh cu keimah chuma hi cun mixed blood hi ka nei in khakha ka chim duh zo ka a si. Oh, okay, let's talk in English again, okay? Okay, okay. So, na siang ko rua ani cu chim duhnak cu Zophei a si tikha donghnak cu a tlakter duhnak si maw? Leitak chuak ti tiang kha phanh tikah. So don't criticize me so much in the media, okay? Anyone? Please pray for me. That's all I ask. Cun nanmah vialte hi chim kan duhmi ma cu khi criticize timi cu ka kong ka lam kha online cung hoi ra tikin a chiatnak zong ṭhatnak zong rak ṭial tuk hlah timi te kha chim duhnak si. Doctor Sasa cu Lailen pi lo ca a tuah timi zong kha cu a dik lomi si. Cu ke Zophei ca zong ka si, Lai ca zong ka si, no Hakha Chipine ca to lo zong ka si, kimi ka chim duh. Si. Cu atu hin keimah ကျွန်တော်ကျွန်တော်မွေးတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့အမေကပညာမတတ်ဘူးကျောင်းလည်းမတက်ဘူးဘူးသူကျွန်တော်ကိုမနေ့ပိုင်းမှာမွေးပြီးတော့တားမွေးတဲ့ရွာအချိန်မှာတော့မိုးရွာတယ်အဲ့ဒါအထိပဲကျွန်တော်မွေးနေတဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အမေကပြောနိုင်တယ် Kei ka chuah lio ah hin ka nu hi cathiam lo a si caah zeidah ai cinken ti si ahcun ka fapa na chuah lio ah hin cun zingka a si i ruah a sur ti tiang lawng khi a theih ee ti cathiam lo si tikah. My father ကပါ my ကျွန်တော်အဖေကအဝိတ်တီနဲ့တတကိုအောင်တယ်လို့ကျွန်တော်ကိုပြောတယ်သူကြောင့်မတဲဘူးဘူးကျွန်တော်အဖေလဲ Ka pa nih hin away tin in tangkhat lawng ka awng a ka ti ee ti ka pa zong siang kai rua lo. အဖေနဲ့အမေပညာမတတ်ရင်လည်းကျွန်တော်ဆရာကိုဖြစ်လို့ရတယ်အဲ့ဒါကိုပြောလိုတာပါ Ka chim duhmi cu ka nu le ka pa fimnak a ngeimi an si lo natein kei hi fimnak a ngeimi doctor ka si kho timi ka chim duhnak si. Here also many of young people, I again ask you, it's not how your mom and dad were before, it's who you are in God. Cun mino zong thazaang pek kan duhmi hna cu nangmah na si khawhnak kha na nu le na pa aho an si ti ah khan ai hngatchan lo ti nangmah na si khawhnak Pathian nih an ser hnawhchanmi tu kha aa hngatchanmi a si ti. So I saw one day three of children from the same family in the same day die to diarrhea in Lailenpi. Lailenpi ah hin chungtlik zawtnak ruangah pehtlai in nikhat bak ah chungkhar pakhat in pathum unau pathum an thihmi ka hmuh. And my mom's friend died in childbirth after 5 days of labor. There is no hospital, no doctor, no nurse. Cun doctor zong an um lo, sizung zong um lo Lailenpi ah ka nu a hawinu nau ngeih ruangah ninga chung a paw a fa i a thimi zong ka rak hmuh. Because of that, I want to become a doctor to help my people. Cu vialte ka tonmi ruang he pehtlai in sibawi ka si duhnak zong cu a si i ka minung ka hawikom kha ngandamnak le bawmh ka duh hna caah sibawi ka si ka si ka duhnak si. I did high school in Yangon and college in India. High school hi Rangoon ah ka dih, college hi India ka dih. I did medical university in Armenia. Cun sii lei kongkau hi cu Armenia timi khua ka dih. I have no money, but my villagers gave me chicken, cows, pig. We sold to India and I bought air ticket and arrived Armenia. Cun tangka kan ngei lo sihmanhsehlaw kan khuami nih vok ti bantuk ar ti bantuk an ka ṭhenhmi khan sianginn ka rak kai i cu he phaisa zong cun vanlawng ticket ka cawk i Armenia cu ka phanhnak hi a si. When I reached Armenia, I got a scholarship from United Kingdom, London. Cun Armenia ka phanh tikah siang ka kainak pehtlai in scholarship hi United Kingdom timi England ram in ka hmuh. Through scholarship, British parliamentary speaker became to know me as she became my mom in Armenia. Cu Armenia i ka um lio i England ram i scholarship ka ngahnak in parliament minung cozah lei rianṭuantu minung zong nih cu scholarship ka ngahmi he pehtlai in an ka theihnak hi si ti ka nu zong an theihnak hi si ti. Through British Parliament, I became to know to Prince Charles, future King of England. Cun Prince Charles timi England siangpahrang Charles zong he kan i theihnak cu cu parliament minung he kan i theihnak thawng zong cun ai pehtlai aa biatlai i England siangpahrang Prince Charles zong he kan i theih 2007 8 there was Mautam famine. People in southern Chin State have no food to eat because of Mautam. 2007 8 lio ah Mautam timi zu a tam tuk mah lio kha mu mah ruang ah khan Southern tipi ni chaklei kha rawl tam in an rak um rawl ei awk an rak ngei lo. So I helped the people there and we report to British Parliament and British government gave 2 million sterling pound for helping those people in need. Cu kong he pehtlai in British Parliament ah ka rak chim i cu hna nih 2 mil 2 2 million sterling pound. Sterling pound an rak kan bawmh. That go to UNDP, WFP, and British Embassy in Yangon, and they help with the food to all the villages. Cu bawmhnak cu khi UNDP in ai thawk i Kawlram cozah in ai thawk i cu Mautam nih harnak a tongmi nih sin kut tiang kha a va phan i an bawmh hna. So Prince Charles helped me to get medicine, and I went to my people and I treat every day like 500 people a day, and I was very tired. Cu Prince Charles nih si lei a ka bawmhnak thawng zong cun kan khua lei ah nikhat ah mizaw 50 ka zoh khawhnak ka ba ngaingai. So I start training one man and one woman from every village. So now I train 1,000 plus people from 551 villages across southern Chin State and Rakhine State. Cu he pehtlai in cun mah si lei pehtlai hen cun khuakhat ah khin minung nu pakhat pa pakhat ti bantuk khi medical lei train kan pek hna i atu cu 10,000 thong hra leng khi an si. 1,000. Oh, 1,000 thong khat an si cang i cu hna nih cun khua 55 mah hrawnghrang cu medical lei in he chet tiah a zaw a dammi an thlop hna. 551 villages. Oh, sorry, 551 551 khua ah khan si lei thlopbulnak an tawlrel cuahmah. So I am not only working for one village like Lempi, I am working for more than 551 villages. Cucaah cun keimah hi Lailenpi ca lawng ka ṭuan lo hi 551 khua zong ah rian ka ṭuan timi hi ka chim duh. And because of that, now we also know to many, many people in the world, like hospital, university, and the government, including American government, British government, Australia government. Cu kan ṭuanmi thawng in cun atu ah hin vawleicung ummi minung he pehtlaihnak tampi kan nei i America zong siseh, British zong siseh, Australia cozah zong nih a kan kan i theihnak hi a si ti hi kong he pehtlai in si And le kong he. now the president of the World Bank is Armenia. He is the president of the World Bank. Atu hi President of World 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 Bank i president a ṭuanmi hi Armenia minung a si, pa a si. So World Bank is giving 80, 80 million dollar for the road between Kalaymyo and Hakha. Cu World Bank nih cun 88.0 million cu Kalaymyo Hakha lam caah a kan pek. And now World Bank is giving 500 million US dollar for electrification across Chin State and also the rest state in Burma. Cu World Bank zong nih cun 500 million mei tuahnak caah Laitlang lei mei tuahnak, Kawlram lei mei tuahnak zong ahcun mah World Bank nih cun US 500 million a kan pek. 200 million for rebuilding Shan, Kachin, Karen, Chin State. 200 million US dollar Shan, Kachin, Karen tibantuk state remhnak ca zong ahcun World Bank nih a kan pek. And now again in the whole Chin State from grade 1 to grade 8 high primary school to middle school students, they are going to get stipend 5,000 kyats per month. Cun atu zong hi Laitlang lei ah tang tang khat tang hnih tang khat le tang riat sorry mah khakha grant timi bawmhnak an pek hna thlakhat ah thong nga Kawlram thong nga. So we are working as much as we can for our people. Cucaah cun kan minung caah hin kan ti khawh tawk rian kan ṭuan. Finally, I like you to have these three things. Donghnak ah nanmah sinin thil pathum nan ngeih ding ka duh. I ask please to put God in the first. Pakhatnak Pathian hi a pakhatnak ah chia u timi. American president say American first, but I say God first. American president pa nih cun American kha pakhatnak a ti na ding keimah nih cun Pathian hi a pakhatnak chia u ti ka duh. And you are in number two. A pahnihnak ah nangmah hi a pahnihnak cun a si. And the world is number three. Vawleipi hi a pathumnak. That has to be always like that. Otherwise, it's not good. Cucu a zungzal a si awk si. Khatakhan um lo ahcun a ṭha lo ti. And finally, I like you to be like a river. River never drink its own water. It flow the water for other people to drink. Cun a donghnak ah nanmah hi tiva bantuk si u law ti ka duh ee ti. Zeiruang ti cun tiva cu a luang i mi pakhat ca lawng si loin mi tampi kha ti riam tein a pek hna timi kha. And the fruit trees, the trees never ate its own fruit. Cun a thingthei bantuk si u law ka ti ti si. Ya te thingthei cu mi vialte nih an ei khawh bantuk khin. So I prayed also that you will never forget that God brought you here for His purpose. God wants you to do something for His kingdom. Cun philh hlah u ti ka duhmi cu hika ah hin an rattermi hna hi Pathian nih timhpiakmi an ngeih hna amah le a ram a peng kauhnak caah ti zong philh hlah u ti ka duh. Tonight, Chin Community of Indiana organized public meeting at 6 to 8. Tuzaan hi nazi paruk in pariat kar CCI timi nih public mizapi i tonnak organize an tuah i ton This is dingin. the address that they are going to have this public meeting with me, and if you have a time, please do come. Cucaah tun tuzaan hi hika hin an post ko a caan le a hmunhma caan nan ngeih cun rak ra te u tiah kan sawm hna. Finally, thank you so much for having me again. Cun a donghnak kai lawm tuk hi bantuk caan nan ka pek caah. And I'm sorry that I will not stay here and I have to go to another church and speak. Cun pakhat te nawl kan duhmi hna cu a dih tiang ka han kum kho lai lo, a dang ah ka va kal lai i hi bantuk bia ka chim ṭhan lai. And I truly apologize for that. Cu ruangah cun kan nawl kan nawl ko hna. And again, God bless you and thank you very much. Donghnak ah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Kai lawm tuk. Thank you. Thank you. Thank you. Chuak hmasa ta ko hna seh mu. Bawipa sinah kan kun lai. Dawtnak velngeihnak he khatmi kan Pathian kan nih vialte kan Pa. Kan tlak lo nain na kan dawt i kan in hngalh hlan in na kan dawt i misual kan si ko rih lio zongah hin kan caah fapa ngeihchun na kan pek i kan caah nunnak a pek i nihin tiang zongah hin Bawipa kan Pathian kan i hngalh lo kar ah kan i hngilh kar zongah na kan ven i kan um kan kalnak le kan ṭhutnak zei kan tuahnak zongah na kan zohkhenh i nihin tiang han damnak na kan pek, thilti khawhnak na kan pek, ṭhawnnak na kan pek. Cuticun caan ṭha na kan pek i tuzan lei caan zong ah hin kan Khrihfabu nih hi na biakinn thianghlim te hin nangmah thangṭhat ko dingin hi vial na fale he caan ṭha na kan pek, na kan pumh khawmh i a sunglawi tukmi nangmah thangṭhatnak hmun na kan phakter caah kan lawm tuk, na min kan in thangṭhat. Maw Bawipa kan Pathian, Hika hmun kan rat tikah hin rak kan zoh law kan pumpak cio thilrit tampi he a rami zong kan um ko lai. Damlonak ruangah pumre theimi, thinlung re theimi, chungkhar tlamtlin lo ruangah lungre theimi, thinlung a dam lomi, Bawipa vawlei cung minung kan si caah kan rian ruangah rian tlamtlin lonak ruangah lungre theimi, thil a ritmi kan um ko lai. Cu lawng si loin Bawipa kan Pathian a phunphun vawlei harsatnak nih kan nunnak a nenh ruangah thilrit a phormi bantukin rethei ngai in hika hmun ah a rami kan um ko lai. Zei bantuk dirhmun kan rat zongah Bawipa kan Pathian nang cu kan thilrit changtu le kan thilrit phoihpiaktu le seihnam a kan hlanh i zaang tein a kan phorhpiaktu teinak le lawmhnak chungah a kan hruaitu na si caah nangmah ka hram tuah kan pumpak cio kan thilrit hi kan ṭhumh ṭhan i kan dihlak te hi thazaang thar kan pe law nihin chun ah nangmah kan in thangṭhatnak thla kan camnak na biathiang kan relnak Bawipa bia kan theihmi vialte hna le hlathiang kan theihmi siseh na thawngṭha kan theih dingmi vialte hna zong hi hi kan thilrit a kan changtu le kan damnak le kan ṭhawnnak le nangmah he thukpin kan hawikomhnak le kan ṭhannak le thazaang thar kan laknak si hram ko seh tiah hmasabik ah thla kan cam. Kannih sinah hin damlonak ruangah hika hmun ah a rak phak kho lomi kan u kan nau hna ca zongah thla kan cam. Damnak sibawi ṭhabik nangmah nih an umnak cio ah va leng kai hna law damnak tlamtling zaangfah ko hna. Damnak an hmuh tikah hika hmun ah hin Bawipa cu damtertu a si ti an hngalh i nangmah thangṭhat lo um kho loin na biakinn thianghlim a fuh i na sinah lawmhnak bia a chim i an nunnak in na tette an si khawhnak ding tiang zong in nang nih thluachuah pe ko hna tiah thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian zarhkar khat chungah nangmah daihnak kan sinah um i thlua na kan chuahnak thil lianngan kan hmuh caah kan i lawm tuk. A luan ciami zarh ah Bawipa kan Pathian kumpi kum khat chungah kan mino hna nih program an ngeih i Khrihfabu calendar zongah ṭha tein kan ngeihmi mino khemh cu tlamtling tein na kan donghpi i maw Bawipa santlai lo na sal le hna hmang in kan fanu kan fapa hna nih na bia tampi an theih i an nunnak zong a sersiam hna i chunglei zong in Bawipa khuaruahhar Bawipa thlennak zong an ngei ko tin kan zumh i cu thlaici cu Bawipa a lak a si lai lo in a sinah hlawhtling in a kir lai ti zong kan ruahchan i maw Bawipa vawlei ṭhami thlaici bantukin a let 30 60 100 in a karhzai i theipar a ngeih i cuticun kan fanu kan fapa nih hin innchung khurkhar in Bawipa kan Khrihfabu in kan pawngkam in vawlei pumpi ah hin meiceu bantukin na sunparnak langhtertu an si khawhnak dingah thlua na kan chuahpiak ding zongah a thar in lawmhnak chim in thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian Khrihfabu hi nangmah ta a si. Bawipa kan Pathian hi Khrihfabu chungah rianṭuantu na sal le tlingtlak lomi pastor te kan um. Khrihfa upa, nu upa, mino upa, CE, saya sayamah te le department phunphun in ṭuanvo khinhmi kan um. Music lei a thiammi na kan pek. Maw Bawipa kan Pathian media lei ah Bawipa zuk thiammi a phunphun le thiamnak a phunphun a ngeimi fanu fapa na kan pek. Cuticun Bawipa kan Pathian hi kan Khrihfabu pi nih hin na sunparnak kan langhter khawhnak ding kan pahrang cio hmang in nihin tiang na cawlcang i minung kan si caah kan lung kan i tlinh lo caan le kan ngaih kan i chiatter caan le kan thinlung kan i fahter caan zongah na dawtnak in na kan thomh ṭhan i pakhat le pakhat i ngaihthiamnak le i hmuhthiamnak le zawnruahnak in nihin ni tiang hi Khrihfabu pi hi lunglawm tein hmunkhat ah na kan pumhkhawmh i nangmah pumkhat na kan siter caah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Cu dirhmun chungah cun Bawipa kan Pathian a zungzal in kan dir khawhnak dingah kan herh bikmi cu nangmah Thlarau Thianghlim a si. Nangmah Thlarau Thianghlim sin a rami dawtnak hi pumpak pakhat cio nih kan co zungzal khawhnak lai kan bawm ko. Nangmah Thlarau Thianghlim sin a rami lawmhnak hi a ziam kho lomi lunglawmhnak hi kan ngeih khawh zungzal nak lai kan bawm ko. Nangmah Thlarau thawngin kan hmuhmi hnangamnak le lungdaihnak a rawk kho lomi hnangamnak hi ngakchia bik in upa bik tiang kan dihlak hi kan zaangfah ko. Lungsau thinfualnak kan pe law cuticun ṭhatnak a phunphun tuah khawhnak thinlung kan pe law tuah khawhnak ṭhawnnak zong kan pe law toidornak le nawlngaihnak nun in kan nun hi thomh law cuticun Bawipa kan Pathian zumh awk tlakmi nun kan ngeihter law mah le mah aa uk khomi na kan siter i cuticun na thlarau theitlai kha tampi kan tlai i kanmah le kanmah kan i dim, kanmah le kanmah zong kan i bawmh i thla kan i cam tawn i kan innpa chakthlang le Indiana police a ummi kan Chin miphun hawi le miphun dang le vawleicung kil li a ummi Bawipa kan u kan nau hna caah na tette ṭha kan si khawhnak dingah hi Khrihfabu pi hi nangmah thlarau ṭhawnnak in thomh law lam kan hruai law maw Bawipa kan pahrang cio in nangmah sunparnak kan langhter khawh chinchinnak dingah na thluachuah vanluhnak dong cat loin kan ṭhumh thlak hram ko tiah na sinah bawmh hal in thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian, nihin chun zong ah Dr. Sasa kan sinah a ra i biaṭha biaduhnung kan sin a chim tikah kan i lawm hringhran. Hi bantuk kan miphun caah pasal ṭha na kan pek caah na min kan in thangṭhat. Hi na fapa nih hika a rat hnawhchanmi kan theih tikah kan lung aa lawm hringhran. Maw Bawipa kan Pathian, hlawhtlinnak hi nangmah ta si i nihin ni tiang ah toidor tein porhlawtnak um loin kan miphun ca chunmang a ngeihmi kha ralṭha tein a ṭuannak cungah na bawhmi hlawhtlinnak na peknak cu nangmah thangṭhat buin a hman zungzal bantukin kan miphun ca Bawipa kan Pathian nangmah nih thlua chuah chin lengmang law hika rat hnawhchan zong tlam a tling i a kan chimhmi vialte hi Kawlram pumpi le kan Chin miphun caah Bawipa tlam a tlin khawhnak dingah nangmah nih hlawhtlinnak zaangfah law fimnak chap chin law damnak pe law nunsaunak pe law na miphun le na ram kauhnak dingah hmang chin ko tiah a caah thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian, kan fanu kan fapa le hna vialte cung hin maw Bawipa nangmah an ṭihzahtu le ram le miphunpi a cawisang khotu fimthiamnak a ngeimi fanu fapa zong na kan pek i cuticun Bawipa kan Pathian hi US ram pumpi ca zong tiang in rinhcanh a tlakmi engineering sibawi, scientist tiang in le company a ngeimi le senator le Bawipa president tiang a ṭuan khomi fanu fapa tiang zong hi hi kan Khrihfabu le kan miphun sinin nangmah nih na kan zaangfah i fanu ṭha fapa ṭha na kan pek i a bik in nangmah thlarau nih a hruai i nangmah ṭihzah bu tein Joseph bantukin nun caan a hmang i Daniel bantukin zumh awk a tlak thlacam nun a ngeimi Bawipa Ruth bantukin zumh a tlakmi, Sarah bantukin toidormi, Hannah bantukin thla cam khomi, Esther bantukin miphun a luatter khotu fanu dawh fapa ṭha na kan pek i cuticun kan fanu kan fapa hna hmang in na sunparnak na langhter ding zongah ka hmun in thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian, US ram pumpi a kan hruaitu President thawk in cozah, cabinet, Senate an dihlak le maw Bawipa kan Pathian Governor an dihlak zong nangmah nih thlua chuah chin hna law hi rampi daihnak lawng si lo vawlei rampi daihnak ding tiang zongah na hman hna bantukin nangmah thluachuah vanluhnak hi hi ram le a kan hruaitu cozah le a minung vialte sinah hin zungzal um ko seh ti zong na sinah thla kan cam. Kan ram zongah Bawipa kan Pathian uknak ṭhalo nih caan tam tuk a kan hrawh caah mi thinlung a rawk tuk, uknak ṭha deuh kan hmu rua lai kan ti nain mi thinlung a rawh tuk cang caah kan dam kho ti lo. Maw Bawipa kan Pathian, nangmah nih cun zeizong vialte na hngalh dih. Na tuah khawh lomi zeihmanh um lo. Pathian, kannih vialte kan Pa, ni a tla kho ti lo timi Rom pennak zong a hrawktu kha nangmah na si i Faro lunghakmi zong a nemtertu kha nangmah na si. Kan ram chungah kan ralbawite an lunghahnak, Bawipa kan kan hruaitu hna Bawipa kan Pathian eihmuar an ngeihnak le dinfel lonak vialte zong a khiak khotu le hrawk khotu nangmah na si. Cu thil vialte cu kan ram ah nangmah nih na tuah i a ding i nangmah hmai an zoh i Cyrus siangpahrang pa bantukin biaknak lei zalennak a tuah i miphun zalennak le ṭhanchonak a tuah khotu le zumh awk a tlakmi uktu ṭha hruaitu ṭha na kan pek i kan Kawlrampi caah siseh kan Chin ram hruainak caah siseh hruaitu ṭha na kan pek ding zongah hika hmun in thla kan cam. Malaysia tang rihmi kan unau vansang lam le harsa ngai in an um caan um. Maw Bawipa kan Pathian Paletwa ummi kan unau hna zong ral ruangah thinphang thlalau inn le lo kaltak in lungrethei in ummi an um. Hmundang ka dang zongah Bawipa kan Chin miphun cu bantukin lungrethei thinphang in ummi an ca thla kan cam. Nangmah nih an umnak kip ah umpi hna law Israel miphun cu ramcar in Kanaan ram ah na hruai hna bantuk khan nangmah nih na kan hruai cio i kan phaknak hmun paoh ah hin na sunparnak langhtertu le teinak Pathian na sinak kha tette a khang khotu kan si khawh ding ah kan umnak cio ah nangmah nih kan zohkhenh law thlua kan chuah hram ko tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian a tang rihmi kan caan chung zongah nangmah nih kan sinah phuang law thangṭhatnak hla tiang kan theih dingmi siseh Bawipa thawngṭha chimtu na salpa hmurka in kan theih dingmi na bia hna hi kan dihlak caah damnak, ṭhawnnak, lawmhnak le kan ṭhan bawmtu le nangmah hmai kan hmuhnak le na aw kan theihnak si khawhnak lai kan caan a tang rihmi vialte zong na kut thianghlim chung ap in kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Kan zatein kan dir hna lai. Nihin kan rel dingmi cu Johan a ngan panga a hme 31 in a ngan paruk a hme 21 tiang si lai. Kan zatein kan rel hna lai. Keimah nih keimah kong kha ka chim a si ahcun ka chim a hmaan taktak ti awk a si hnga lo. Sihmanhsehlaw keimah kong chimtu hi midang pakhat a um i keimah kong a chimmi kha a hmaan tiah ka hngalh. Nannih nih lamkaltu kha Johan sinah khan nan hei thlah hna i biatak kha a rak chimh hna. Hiti ka timi hi minung tette khaanpiak kha ka herh caah a si lo, sihmanhsehlaw khamh nan si nakhnga ca tu ah a si. Johan cu mei-inn bantuk a si. A alh i a ceu i caan khatte cu a ceunak nih cun nan tha a nuamter hna. Sihmanhsehlaw kaa bochanmi cu Johan nih tette a khaanmi nakkhan a ngan deuhmi a si. Cucu ka ṭuanmi rian ka Pa nih ṭuan awkah a ka pekmi rian hna hi an si. Cun a kan thlahtu ka Pa zong nih cun keimah kong ah hin tette a khaan ve. A aw kha nan thei bal lo, a hmai zong nan hmu bal lo. Cun a bia zong nan lung chungah nan i cinken lo. Cucu zeicahdah a si ti ahcun a thlahmi kha nan zumh lo caah a si. Cathiang chung kha ṭha tein nan kawl. Cu nan kawl cu Cathiang chungah cun zungzal nunnak kan hmu hmanh tiah ruahnak nan ngeih caah a si. Asinain Cathiang nih an dihlak in an chimmi cu keimah kong a si lo. Sihmanhsehlaw nunnak ngeih awkah keimah sin rat tu cu nan duh lo. Mi sinin ṭhatnak hmuh ding kha ka kawl lo. Sihmanhsehlaw nannih cu kan hngalh ko hna. Nan lung chungin Pathian nan daw lo ti kha ka hngalh ko. Ka Pa nawl in a rami ka si. Sihmanhsehlaw nan ka cohlang lo. Midang pakhatkhat amah nawl in a rat tikah nan rak cohlan te ko ṭung lai. Nannih cu pakhat nih pakhat sinin thangṭhatnak hmuh nan duh. Asinain Pathian sinin thangṭhatnak hmuh cu nan i zuam lo. Cucaah cun zeitindah zumhnak cu nan ngeih khawh bal hnga? A pa sinah taza a kan cuai lai tiah ka ruat lo. Moses i pei taza an cuaitu hna ding cu a si cu. Nan i bochanmi Moses hi Moses kha rak zum taktak u law keimah hi nan ka zumh ko hnga. Zeicahtiah amah nih keimah kong pei a rak ṭial cu. Sihmanhsehlaw a ṭialmi cu nan zumh lo caah zeitindah ka chimmi cu nan zumh kho fom hnga, tiah a ti. Cu hnuah cun Jesuh cu Galilee rili ral ah khan a kal. Cu rili cu Tiberias Rili ti zong ah an ti fawn. Jesuh nih mizaw a damter hna tikah hmelchunhnak a tuahmi kha an hmuh caah mirun tampi nih amah cu an zulh. Jesuh cu tlang pakhat cungah a kai i cuka ah cun a zultu hna he khan an ṭhu. Judah mi Lanhtak Puai kha a nai cang. Khua a hei zoh i mi an rak luh lulhmalh kha a hei hmuh hna tikah Filipi kha a thawh i, Hi mi vialte hna pek awk rawl hi khuazei ah dah kan cawk lai? tiah a ti. Cutiin a ti cu Filip hneksaknak caah khan a si. Zeidah ka tuah lai ti kha amah nih cun a hngalh ko. Filip nih cun tlawmte cio ei ding hmanh tiah a leh. A zultu a dang pakhatkhat Andru nih khan, Hika ah hin barli changreu hlum nga le nga pahnih a ngeimi ngakchiapa pakhat a um. Asinain cu tham cu mi hi vialte caah cun zei cang dah a kal hnga, tiah a ti. Mi kha ṭhutter hna u, tiah Jesuh nih cun a ti hna. Cuka hmun ah cun ramhring aa hruai dut ko. Cucaah mi vialte cu an ṭhu i thongnga tluk an si. Jesuh nih cun changreu cu a lak i Pathian sinah lawmhnak bia a chim i cuka i a ṭhumi cu a phawt hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nga zong cu a tuah hna i an dihlak khim tein an ei. An khim tikah a zultu kha an ei bang kha chor dih hna u, pakhat hmanh hlo lak hna hlah u sih, tiah a ti hna. Cucaah an chor dih hna i mi nih an eimi barli changreu hlum nga khan a ṭitlawt sei 12 kha an char. Cuka i a ummi hna nih cun hmelchunhnak a tuahmi kha an hmuh tikah, Hi pa hi vawlei cungah a ra lai timi profet kha a si hrimhrim ko, a ti. Jesuh nih cun hramhram in siangpahrang i ser awkah hung hnuh an ka duh ti kha a hngalh caah tlang cungah khan amah lawngin a kal ṭhan. Zanlei a vung si tikah a zultu hna cu rili ah khan an vung kal i lawng kha an i cit i Capernaum khua leiah khan rili cung cun an kal. Khua a hung mui i sihmanhsehlaw Jesuh cu an sinah khan a ra hlei lo. Thlichia a hung hrang ciammam i tilet kha a tho. Khan thum khan hi tluk lawng cu an zah tikah Jesuh cu rili cungin a ke in a rat i an lawng a hun naih kha an hmuh. An thin a phang ngaingai. Sihmanhsehlaw a hei auh hna i, Nan thinphang hlah u, keimah pei ka si cu, tiah a ti hna. Cucu an theih tikah an lawng chungah cun an luhter i luklak te ah khin an i tinhnak hmun cu an phan colh. Bawipa caah nung u. I zuam lo Moses Moses bantukin Bawipa hmanmi mifim mi thiam mi rammi nih upatmi zeino nan si lai cu vun ruat law lo cun tlak si zuam u. Zeino nih hruaitu si zuam law Bawipa caah nung u. Zeino nan sinak cu midang nih hngarmi zohchun tlak in nunpi i zuam u. Cucaah nan biachim le holhrel ah duhnung siseh, nan ṭhatnak cu lang chin seh. Nihin zeino nih hruaitu si zuam law Bawipa caah nung u. Zumhtlak le hmantlakmi seino si i zuam lo Moses Moses bantukin Bawipa hmanmi mifim mi thiam tein rammi nih upatmi seino seino nan si lai cu vun ruat law tlawmchung tlak si i zuam u. Nihin seino nih hruaitu si zuam law Bawipa caah nung u. Nan hawi le nan tlonlen ning zoh dawmi chimrel tlak in nun ding i zuam u. Cucaah nan kalnak hmun kip ah duhnung nan si lai. Nan fimnak cu an cawn lai. Nihin seino nih hruaitu si zuam law Bawipa caah nung u. Zumhtlak le hmantlak seino si i zuam law Moses Moses bantukin Bawipa hmanmi mifim mi thiam tein rammi nih upatmi seino seino nan si lai cu vun ruat law tlawmchun tlak si i zuam u. Nihin seino nih hruaitu si zuam law Bawipa caah nung u. Hallelujah. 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 Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Choir kan remhpiaktu kan fale an dihlak cungah kan i lawm. Bass hmanh a sa thiam rih lomi a aw hmanh khi ngakchia aw in a chuak rihmi hna nih bass an vun i thawh hi cu a ropui kho taktak ka timi si. Hi Bawipa nih hin pa hi cu bass cia in a kan ser caah hin kan aw a chuakmi popo hi bass ai chuah dih ko i a ṭha chinchin a ngaih nuam chinchin ko. Kan i lawm taktak. I kan caan hi suimilam pahnih le cheu ah khan cun thawk cang ning la ti ka duh tuk na tein atu cu pathum hung si cang i a thinphang pahmi zong nan um men lai. Zeikhom siseh kai thawh ve ko lai. Kan tlangtar cu chunglei in thlennak timi khi a si i atukum chung hi kan kal peng ding a si i mino zong nih camp ah mak ṭhiamṭhiam khi tlang an kan tar piak. Kan hnulei CE camp zong ah mah ṭhiamṭhiam khi tlangtar a si. Tu zong mah ṭhiamṭhiam khi a si. I kan dihlak in vun rel ta usih. Dir cu kan dir tu du ti lai lo, tu nai ka sau lak te kan dir ko cang i a rel tu rel tuah usih kan dihlak in zo lo in. Hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami thil le a tlingmi thil le Pathian nih a lawmhmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi an si. Thla kan cam ta lai. Hallelujah, Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Atu suimilam caan zong ah hin nangmah kan in sawm ṭhan rih. Thiang Thlarau kan in sawm ṭhan rih. Na bia hi kan pemh khawh nakhnga pakhat cio nunnak a bia chim law a chimtu a ngaitu nih na biatak hi fiang tein kan pemh khawh nakhnga Thiang Thlarau lamhruainak kan herh. Hallelujah. Bawipa kan Pathian. Hi na bia nih hin pakhat cio kan nunnak ah man a ngei i hmual a ngei i kan nunnak vialte a kan khiah dih cikcek tu a si i a kan den dih cikcek tu a si khawh nakhnga na bia nih hin pumpak cio kan nunnak ah kan thahri chungah kan chungril ah kan ruh chungah a luh khawh nakhnga nangmah kan in sawm. A chimtu, a ngaitu, kan nunnak, kan caan vialte na kut ah kan in pek. Na sunparnak caah kan hmang hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Tuchun a bia chunglei in thlennak tiah tlang kan tar i kan chim lengmang i a herh ahcun kum khat chung kan nolh ko lai. Zeicahtiah chunglei thlennak timi cu hrinṭhannak timi kha a si caah na hrinṭhan lo ahcun vancung pennak na lut kho lai lo timi hi kum khat chung kan nolh ko lai. Zeicahtiah Bawipa nih a kan awnh caah a si. Hi atutan zong ah camp kan kal tik zong ah Kan fanu kan fapa minung 60 reng lo an um caah kan i lunghmui ngaingai. I register rak tuah lio minung 90 reng lo nih register an rak tuah i kan ralpa khuachia Satan nih tampi a dawh ṭhan i phun chim duhmi cu appointment an ngeimi kha rian herh an ngeimi kha Khuachia rianṭuannak a si tinak khi si loin biatak theih khawh lonak ding caah kha bantuk khan thil a hung i sersiam khi a si. Biatak kan pemh khawh nakhnga lo ding caah hi Pathian rianṭuannak chungah kan i peih khawh nakhnga lo ding caah hin kan ralpa nih hin lam tampi hrial khawh lomi lam hna khi a ser i cu chungah cun a tla ṭhanmi khi tampi um a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih caanṭha a kan serpiak ṭhan te lai tiah zumhnak kan ngei. I chunglei in thlennak timi ka nolh ṭhan lengmang lai. Hrin ṭhan loin vancung pennak luh khawh a si lo caah Na hring ṭhan maw, na piangthar maw ti kan i hal lengmang hi mi tampi caah cun a herh lomi a si nain a herhmi kan rak tam tuk ve rih huai. A herhmi rak tam tuk. Zei atu hi ka chim dingmi hi evangelist type in evangelist style in ka chim tuah lai. Ka pastor sinak kai chia lai i evangelist in ka au lai. Zeicahtiah ka chim ṭheo bantukin Khrihfabu chungah member kan simi hi chungtel ah Khrihfabu chungtel cazin ah membership form form ah na min a um i ZBC Khrihfabu ah na min a um lawng in a za lo ee. Vancung pennak chungah zungzal nunnak cauk chungah na min ṭial a hau. Zungzal nunnak cauk chungah na min ṭial a si lo ahcun san a tlai lo ee ka ti lengmang i cucaah a piangthar lomi vialte zungzal nunnak cauk chungah min ṭial a si lomi vialte cu Khrihfa nan si lo ti kha chim ka duh rih. Khrih thlarau nge rih lomi vialte Khrihfa nan si lo. Naa pum ko, cheura cheukhat na pek, thawhlawm na rak chia i naa pum, Khrihfabu tlangrian na rak i thawh, na min cazin um sihmanhsehlaw hrin ṭhan na si lo ahcun Khrihfa na si lo ti kha ka chim duh rih. Cucu a pin deuh rua, pin deuh ngaingai rua. Evangelist aw in a si caah pin ko seh, pin ko seh. Zeicahtiah a herhmi si, cucu a dikmi a si, a hmaanmi a si. A taktak ahcun minung hi a hramthawk in Pathian nih amah hi lawh in a rak sermi a si i sualnak zeihmanh a um lomi a si. Originally, man is created with his own likeness. God created a man with his own likeness, with his image. So everyone is created with his own image. Bawipa nih hin amah lawh in a kan ser. Genesis pakhat chung hrimhrim ah khan ka ta hi okay okay Zeitindah ka tuah lai? Ka hmeh len ko na tein. Genesis pakhat chungah khin Pathian nih atu cu minung kan ser cang hna lai. Kanmah lo in kan ser lai. Kanmah he an i lo lai a ti i Bawipa he amah Bawipa nih amah he lawh in a sermi kan si caah Pathian a lomi lawngte kan si dih. Cucaah kan dihlak hin theological mit in cun Pathian fate lawngte nan si. Cucaah Peter cakuat nih nan cu Pathian fate nan si ti. Nan dihlak in Pathian fate lawngte nan si ti. Cucaah Pathian he lawh in sermi Pathian muisam a kengmi kan si caah kan dihlak hin Pathian muisam a kengmi Pathian a lomi lawngte kan si. Cucaah mi, mi pakhat cungah na kut na thlak ahcun Pathian cungah na kut na thlak khi si. Mi pakhat cungah thangchiatnak soiselnak na chim ahcun Pathian cungah thangchiatnak le soiselnak na chim khi si. Cun nan nu na vuak ahcun nangmah le nangmah naa vuakmi a si bantukin Pathian na vuakmi khi a si. Nan pa na vuak ahcun nangmah le nangmah naa vuak bantukin Pathian na vuak khi a si. Nan nu sinah nan pa sinah bia ṭhalo na chim ahcun nan nu nangmah cungah naa chim khi a si i Pathian cungah na chim khi a si rih. Zeicahtiah Pathian mui lawh in sermi, Pathian mui keng in sermi kan si caah. Unfortunately and fortunately, man has fallen to the sin. Minung cu vanchiat vanṭhat kan ti lai maw sualnak chungah a tla cang. Zeicahtiah Bawipa nih hin ei hlah a timi kha a ei cang caah. Hi dum laifang i ummi thingkung hi na ei lai lo, na ei ahcun na thi lai a ti cang. Cucu fawite khi si ko. Sualnak kan timi hi thil nganpi lai va nawn, thil va fir lawng khi sualnak si lo. Tuah hlah timi te tuahmi te khi sualnak cu si cang. Bawipa nih hihi ei hlah na ei ahcun a thi lai timi khi a ei caah atu cu a thi cang. Adam cu kan pu Adam khuaruahhar a si ve nak cu a eitu cu a ei hmasa tu cu Adam Evi kha si. Evi nih cun a thingthei cu a lawi a ei i a ei bak in an pa cu a pek ve i ei ve. A ei hmasa tu a sual hmasa tu cu Evi kha si. Sihmanhsehlaw Bible cu a hung ra ṭhan tikah cun Pathian nih atu cu minung mipa nih hin thingthei a ei cang caah a ti. Minu nih ei cang caah ti ti lo. Mipa nih hin thingthei a ei cang i nawl a buar cang caah a ti. Nu pawl cuka hika zawn ah cun nan van a va ṭhat ve ning hi cu Pathian nih sual an phawh hna lo cu a tuah hmasa tu cu nanmah a ei hmasa tu nanmah. Sihmanhsehlaw sual phawtmi cu pa khi si ve hoi. A taktak ti ahcun Pathian Adam nih khan keimah nih ka ei ṭung la mah nih pe cu ziah mah na ti lo a ti ning hmanh khi a si. Cuka hika zawn ah hin cun nan van ṭha taktak. Bawipa nih nanmah sual phuat hmasa loin Adam kha a phuat hmasa. Adam hi ei tuah hlah kan timi na tuah caah hin a ti cang. Cucaah Adam nih cun tuah hlah timi kha a buar cang caah a ei cang caah a thi cang. Pathian bia bantuk tin na ei ahcun na thi lai a ti i a ei caah a thi. A pum cu thi lo natein Pathian he pehtlaihnak kha a cat cang i a hramthawk ahcun Adam le Eve kha a ser Pathian nih a ser hna ning tein a Eden dum chungah cun Bawipa he khua an sa lengmang an tlong lengmang ko ningzah zong a um lo ralchiat zong um lo i zeihmanh um lo cuticun zalong taktak in an tlong leng ko sihmanhsehlaw sualnak chungah a vun tluk taktak i thingthei a vun ei bak ah khin cun Pathian he pehtlaihnak hram a vun cah bak ah khin cun ai hmu colh cang. U taklong pei ka si hi ti kha a vun i hmu colh. Cu hlan vialte cu ai hmu lo. Ai hmu ko na tein ai hmu lo. Ai thei ko na tein ai thei lo. Zeicahtiah Pathian sining nih khan a uk i Pathian sining nih khan a nunnak chungah khan hmunhma a lak tikah ai hmu ko na tein ai hmu lo, ai thei ko na tein ai thei lo. Atu cu Pathian sinak Pathian thlarau nih a chuah tak tikah cun Bawipa he pehtlaihnak hram a cah tikah cun ai ai hmu tawnmi kha tu cu ai hmu cang. A ning a zah bal lomi kha atu cu ningzak si cang. A ningzak cang. Cucaah ka fale nih biahalnak an chuahmi an tuahmi cu u Adam le Eve cu taklawng kan si ti kha an i theih cang caah cu hlan vialte an i thei lo na tein Pathian thlarau nih umpi hna lio ah cun taklawng an si kha an i thei lo na tein Pathian thlarau nih a chuah tak le cangka in taklawng an si kha an i theih i thinghnah an i hruk colh ti. Cucaah ka fale nih biahalnak an tuahmi cu vancung ah tah angki kan i hruk ti lai maw? A hmasa lio i Adam le Eve rak ser lio i taklawng an si i zeihmanh an rak i theih lo bantuk hin maw naked in maw taklawng in maw kan si ve lai an, an ti bak. Stupid question cu a si hrimhrim lo. Biahalnak ṭha taktak a si. Na kha. Sihmanh ahohmanh nih kan theih lo na tein vancung ah cun sunparnak in thuamh kan si cang lai caah Bawipa nih hi nakin aa dawh deuhmi in a kan thuam te lai i kan i hruk zongah hruk lo zongah kan sinak hi sunparnak in thuamh a si cang lai i sihmanhsehlaw Jesuh cu Biathlam 19 cun lamhang ṭhia puan in thuam a si. Jesuh nupi ṭhitu pa kha lamhang ṭhia puan in thuam a si i kannih zong cu bantuk cun thuam kan si ve men ko lai. Hi ti ning ti cawi kan si te lai i kan puan kan angki te pawl hi Bawipa nih a duhnak ah a chiah te le a duh le a kalpi te ko lai. A fiangmi cu Elijah cawi a si lio ah a puan aa eimi kha a rak tla. Hi chan ah hin Judah pawl hi angki hruk le puan in an i tuam. Puan in an i tuammi khi angki he bawngbi he zei zeizong vialte ca si dih. Puan in a dihlak in an i khuh dih. An puan khi a sau a nganpi, an pumpuluk in a khuh dih. Kha puan kha Israel mi pawl nih an, an i hrukmi a si. Elijah cawi a si tikah khan a puan kha a rak tla i Elisha nih a char i mah cun khuaruahhar thil a sernak ve. Cucaah A hmasa vancung ah cun kan sining kel kan hung phanh ṭhan tikah Bawipa nih hin a duhnak paoh in a kan thuamh ko lai i zeikhom siseh vancung sunparnak in thuamh kan si cang lai ti tu kha ka chim ta duh. Atu cu Eve le Adam cu Thinghnah kha an i ser i angki bawngbi ah an i hruk cang. Thinghnah cu nikhat te lawng si lai, a car colh lai. Nilin le bang ahcun Rengkun le Mandalay hna le bang ahcun siseh law nikhat hmang a nguh lai lo. Chun hlan ah a car colh lai. Cu tikah thinghnah an i eimi kha Bawipa nih a zoh i khamnak a vun ser cia. Zeitin a vun ser cia tiah cun saphaw hnipuan a serpiak hna a ti. Saphaw hnipuan bak a vun serpiak hna. Cucu Genesis pathum chungah Genesis pathum 22 chungah kan hmuh. Saphaw hnipuan ka vun serpiak hna. Cu nih cun langhtermi cu saphaw hnipuan cu voikhat ah za lakin an nun chung caah a vun serpiak hna ti kha a fiang i voikhat ah za lakin angki bawngbi a vun ṭhitpiak hna a langhtermi cu thisen kha a langhter. Pathian nih khamnak hmuhnak ding caah thisen luan a hau ti kha a vun langhter i theologically in cuka cun khamnak kha a tling cang, khamnak kha a ser colh. Pathian nih saphaw kha khika i aa thlai komi khi va lak in a vun ṭhitpiakmi hna si lo i tuu maw meheh maw sakhi maw pakhatkhat kha a thah i a phaw kha a haw i hnipuan a serpiakmi hna khi si. Cucaah Khamnak cu sual ngaihthiamnak cu na sual tiah biakhiahnak a si cangmi na sual lo tinak ding caah cun Roma ngan pariat a hme pakua sualnak man cu thihnak timi Roma ngan panga hme 12 ah mipa pakhat sualnak thawngin vawlei cung ah sualnak nih a khuh dih i vawlei cung vialte hi minung vialte hi sualnak nih a khuh dih i sualnak man cu thihnak timi nih khin cu thihnak nih cun minung vialte cu a ciah dih hna i Adam in a chuakmi paoh minung vialte cu Adam nih a tuahmi sualnak bantuk a tuah lomi zong kha a khuh dih hna i cucaah sual sal chungah sualnak man cu thihnak chungah ciahmi minung kan si cang. Zeitik hmanh aa ṭhen kho lomi sualnak he aa ṭhen kho lomi minung ah kan hung i chuah. Cucaah a strong taktakmi, a fek taktakmi zeidang Bible cacang tampi a herh ti lomi Bible cacang pakhat te cu Psalm number 51 cang ngannak nih fiang tein a langhter. Cu nih cun zeidang khi a herh ti lo. Mah pakhat te cun a za. A chim duhmi cu minung hi sual cia in hrin kan si ti. Ka nu paw chung ka um ah khan sual cia in ka um cang ti. Ka nu paw chung hrimhrim ah khan sual cia in ka rak um cang i a ti. Cucaah minung nih hin zeitik hmanh ah a luat kho ti lo. Sual cia in hrin ka si, ka nu nih a ka pawi ah khan misual ka si cang a ti caah kan hung upa i sualnak a tam chinchin. Innocent kan si lio, zeihmanh kan rak theih lo lio, kan nu paw chung kan um lio hmanh ah misual kan si cang ahcun atu chinchin hi cu sualnak hi rel cawk lo khi a si. Kawl nih an chimmi kajikam, wasikam, manokam an timi kan ka in kan chimmi, kan thluak, kan ruahnak in, kan thinlung in kan sualnak kan tuahmi, Kan kut in kan tuahmi, kan ke in kan tuahmi sualnak hi rel cawk lo khi a si. Cucaah minung hi zeitik hmanh ah sualnak in aa ṭhen kho lomi kan si. Sualnak sal kan si cang i thihnak chungah aa ciami zeitik hmanh ah a luat kho ti lomi khi kan si. Cu sualnak a ṭem in a ṭem chih i a ṭhanpi chih i a thisen ah, a taksa ah, a ruh ah, a chungril ah zeizong vialte tiang hin cu sualnak nih cu aa ben i a ṭem chih i a ciah bakin a ciahmi khi a si. Ciah ti hin cun a tling taktak, a tling kho tuk. Zeitik hmanh ah kan luat kho ti lo ti kha a langter i cu chap bei huai ah cun Sam 49 cang sarihnak nih a vun peh chap rih huaimi cu minung nih hin amah le amah aa tlan kho lo a ti. A nunnak man kha Pathian a cham kho lo ee a ti. Zeicahtiah a nun, minung nunnak man cu a sung tuk a ti. Minung nunnak man hi a sun tuk caah Pathian sinah a cham kho ti lo. Zeiti hmanh in a nunnak a cham kho lo. Amah le amah zeitik hmanh aa tlan kho ti lo. Zei he dai lawh tiah cun tilio zeihmanh a thiam lomi surkuang a si komi lung bantuk a simi tilio tilio nak ah mu surkuang bantuk a simi khi ti chungah a tla tikah zeitik hmanh ah amah tein a chuak kho ṭhan lo. Ka chim bal cang. Keimah hmanh nih khup caan tiang tiah in ka thi dengmang. Tuak hmanh u law khup caan tiang cucu ka tlangval cang cu mu. Ti kan i lio cu ti hi khup caan tiang lawng si. Cu ahcun ka thi dengmang. Ka ruah ah hin zumh lo zumh khawh ding khi hmanh khi a si lo. Thim chim duhmi cu ti lio thiam lomi ti chungah a tla cangmi zeitik hmanh ah amah tein aa chan chuah khawh ti lomi khi nan mithlam in suai tuah u. Ti a tla cangmi minung zeitik hmanh amah tein ti chung in a chuah ṭhan khawh ti lomi khi nan kan mithlam in suai u sih law khi khi a si. Zeitik hmanh ah amah tein aa tlan kho ti lo ee a ti. Cucaah cuticun thih thai ding kha sualnak chungah zungzal thih ding, zungzal hrem hmun a kal ding, mei tili chungah pei ding, a dong bal lomi khor bottomless pit ah hlonh dingmi, a au zungzal dingmi, a tholung zong zeitik hmanh te thi loin mei tili chungah um zungzal ding kha Bawipa nih a kan sian lo i nan thisen in rak i tlan u ti si ko. Cucaah Hebrew ngan pakua a hme 22 nih sualnak hi thisen luanh lawnglawng in ngaihthiam a si a ti. Thisen luan lo ahcun sualnak hi ngaihthiam khawh a si lo ee a ti. Sualnak ngaihthiamnak ding caah cun thisen luanh a hau. Pa Pathian nih thisen kha a kan halmi a si. Zaangfahnak tein ka hmanthlak te ka vun ka piak piak law mah khan vei ko seh. A ca hi cu mah ka ti kho ti lo. Sual ngaihthiamnak ding caah Pathian nih hin thisen a hal. Nan thisen rak pe u ti si ko. Minung nih pu kan dihlak in kan sual ngaihthiamnak ding caah thisen kan pek hau. Pathian nih cu sual ngaihthiamnak ding caah cun thisen kha a halmi cu a si. Thisen kha a hal. Zeitluk in a thisen a biapi ti zong kha tampi a um. Israel mi pawl thisen in an luat. Goshen pine in an hung chuah lai ah khan Moses nih a ti hna, Kha tuzan tu nan thah lai, meh nan thah lai. Nan thah lai i a thi kha nan kutka ah bar ah nan neh lai. A thi kha nan kutka bar nan kutka nan neh lai i a sa kha barbecue nan tuah lai. Zan khuadei nan ei dih lai. Nan nganh lai lo ti. Zanṭim ah ka vak lai i thisen a umnak paoh nan luat lai i thisen um lo, a um lonak paoh nan thi lai ti si. Zanṭim ah vancungmi cu an hung vak ciammam i inn chung an lut ti lo. Kutka kau in a chungah va luh in ahodah um Israel mi maw um maw Egypt mi maw um maw mirum maw mi vei sifak maw nu ma pa maw misual maw miding maw mifel maw an zo ti lo an kawl ti lo kutka te lawng an zoh cang kutka te lawng khi an va zoh i thisen um maw um lantak thisen um maw um lo an lu hnawh i an fapa upa bik kha ang hngawng an va cik Thisen um lonak inn paohpaoh i an fater an va thah dih hna. Thisen a umnak inn paohpaoh kha an luat dih. Cucaah thisen hi luatnak a si kha khika khin a fiang tuk. A hmasa ka chim kha Pathian nih saṭil pakhat tuu maw meheh maw a tha i saphaw a ṭhitpiak hna mi kha khamnak muisam a si. Khamnak muisam a si. Cucaah Thisen cu khat tiang kha um rih ko sehlaw a tampi ko natein ka ngol lai. Pathian nih thisen kha a hal. Atu cu kanmah te nih kan thisen kha kan pek herh ti loin kan Bawipa Jesuh Khrih nih Calvary vailam in a thletmi a thisen in Pathian hmaiah thisen kha aa va put i Hebrew a ngan pahra chungah Amah thi theng te kha aa put i Hebrew ngan pahra mi hleinga hleiruk cung le kan vun zoh tikah meheh thi siseh tu thi siseh aa put lo ee amah thi theng te kha aa put i hmun thiang bik cungah vui khat ah za lakin a luhnak in khamnak a kan serpiak ti. Hallelujah. Hallelujah. Pathian nih hin a fapa Jesuh Khrih a rak thlah hi phundang in kan chim ahcun amah Pathian hrimhrim kha minung ah a rak i ser i Jesuh ah a rak i ser i kanmah tlanh ding ah vawlei a rak ṭum hi kannih vialte nih Pa Pathian sin kan luh khawh nakhnga ding caah a rak kan tlanh khi a si i u le nau hna Tuchun caan ah kan hna nih tampi theih, kan ṭhanpi lengmang mi si i sihmanhsehlaw kan nunnak taktak ah hin kan pem pem lo ti hi a biapi tuk. A biapi tuk. Zeitindah kan ruah hau ti zong kha kan ruah lengmang i kan mitthlam in kan suai dih hna i nan tipil innak tiang ah a pehtlaih dih. Nan tipil innak tiang pehtlaih dih. Cucaah cun ka bia a hung fak pah kho men mi si. Cuticun Jesuh Khrih nih amah thisen kha aa put i Pathian sinah a pek i thisen a haltu Pathian nih Jesuh thisen a hmuh le cangka in Ka hmanthlak ka vun ka piak piak ṭhan ta. Ka hmanthlak kha. Jesuh thisen a hmuh i Jesuh thisen a vun cohlan le cangka in Rom a ngan panga a hme ruk ah nan sual lo ti biakhiahnak a pek cang. Thisen a vun hmuh le cangka in Hebrew ngan pahra a hme hlei sarih hlei riat ah khin I will remember their sin no more ti. An sualnak kaa cinken ti lai lo ee ti. Hallelujah. An sualnak kaa cinken ti lai lo ee ti cu. Cucaah Jesuh Khrih nih Kolosa ngan pahnih a hme hleili ah Bawipa Jesuh Khrih nih vailam cung i a thihnak thawng in kan sual leiba ṭialnak cauk le a chung i ummi upadi vialte he khan kanmah dawntu si ti lo ding in a hlawn cang ee a ti. Sualnak leiba ṭialnak ca cu na sualnak sualnak man cu thihnak timi leiba ṭialnak ca kha a si i sualnak leiba ṭialnak sualnak man cu thihnak a fak tuk ee. Kha vialte kha Jesuh thihnak nih kanmah dawntu a hlan ahcun Pathian le minung karlak ah remnak a um ti lo kha sualnak man cu thihnak leiba nih khan vampang bantukin aa chong i kanmah dawntu a si i Pathian hmai hmuh khawh lonak ding caah dawntu a si i kha dawntu vialte kha Jesuh nih Calvary vailam i a thihnak thawngin kanmah dawntu si ti lo dingin a hlawnh cang ee a ti. Cucaah Pathian nih an sualnak kaa cinken ti lai lo ee a tinak cu a si. Rom ngan pahra hme sorry Rom panga 16 ah nan sual lo hi zat riamruam sualnak a hung zultu biakhiahnak nan sual lo ti biakhiahnak a kan pek a ti. Cucaah hi zat riamruam sualnak vialte kha nan sual lo a ti cang i Pathian hmai ah atu hi vawlei hi a thiang. Pa Pathian sertu Pathian hmai ahcun vawlei hi Jesuh thisen nih a khu cang i khika hmanthlak ka suimi khi Calvary vailam Jesuh thisen nih a tang i vawlei vial minung vialte khi Jesuh thisen nih a rak toih dih cang i a rak khuh dih cang. Jesuh thisen nih vawlei hi a khuh dih cang caah Pathian mit ahcun vawlei hi dinnak in a khat. Jesuh thisen in a khat i sualnak a hmu ti lo. Pathian nih sualnak hmu ti lo vawlei ah hin. Cucaah cheukhat pawl nih cun khi bantuk hin Pathian nih vawlei hi sualnak a hmuh ti lo caah Jesuh Khrih thisen nih vawlei a khuh cang caah Buddha bata pa zong Hindu pa zong Muslim pa zong khamh a si ko lai tiah kaupi in thawngṭha chimtu pakhat pahnih nih an chim tikah kan theih sual i kan i theih palh i Buddha bata pa kham si ve ko lai ti ti kha kan langpiak. A chim an chim lu taktak mi cu khapa kha a thih lai te ah Jesuh cohlang selaw kham a si ve kho men dakaw. Buddha bata pa zong kha a thawh a ca lai oh Jesuh van ti selaw Jesuh nih a khamh ve ko lai dakaw timi khi an chim duhmi si. Kanmah min hmuh ahcun Buddha bata pa kha a thih bakin oh ni cu Jesuh zum lomi si kan ti direct in biakhiahnak kan pek colh. Sihmanhsehlaw kaupi nih a zummi hna nih a thi lai te a thaw cah lai te zongah Jesuh a cohlang khawh ve ko dakaw ti an chim duhmi khi a si. Atu cu Pathian hmai ah vawlei hi a thiang cang i sualnak a um ti lo. Jesuh thisen nih a khuh dih cang. A si ah tah vawlei mi vialte hi kan dihlak in khamh kan si lai maw ti kha biahalnak a chuak kho, question a ra khomi si. Si hlah. Jesuh thisen nih vawlei a khuh dih, Pathian min hmuh ah vawlei hi a thiang, sualnak um ti lo. Sihmanhsehlaw vawlei mi vialte khamh kan si dih lai lo. Khamh a si dingmi cu Jesuh a zum i hrinṭhannak a hmumi lawng khamh an si lai. Kan dinfelnak kan ṭhatnak caah si lai lo. Cucaah mifel taktak dinfelnak in a khat i nawlbia 613 tiang a zul dihtu Nicodemus kha Jesuh nih you must be born again. Unless a man is not unless a man is born again, he will not enter into the kingdom of God. The kingdom of heaven. Minung hi a pianthar lo ahcun, a hrin ṭhan lo ahcun vancung pennak a lut kho lai lo ee a ti caah hin zeitluk kan din kan fel i Jesuh thisen i vawlei a khu cang i Pathian hmai ah dinfelnak in a khah cang zongah hrin ṭhan a si lo ahcun vancung pennak a lut kho lai lo. Zei bantuk minung zei bantuk dah a cohlang lai? Efesa a ngan pahnih a hme pariat. Kham kan sinak cu Pathian velngeihnak thawngin a si ti. Pathian nih vel a kan ngeih caah a kan kham. Kanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si ti. Johan pathum hlei ruk ah mi fapa a zummi cu zungzal nunnak an ngei. Johan pathum 36 ah mi fapa a zummi cu zungzal nunnak an ngei. Cucaah cu kan ca i a thimi mi fapa a thi i a tho ṭhan ka sualnak vialte a ka a ka thahpiak dihtu a si. Keimah caan ah a thi i keimah zaka a thi i Pathian sinah a thisen aa put i meheh thi siseh tuu thi siseh i put loin amah thisen thengte kha aa put i Pathian sinah raithawinak a pek i Pathian nih cu thong cun na sual lo a ka ti cang na sualnak kaa cinken ti lo a ka ti cang i Jesuh thong in kei cu nunnak pek ka si cang ngaihthiam ka si cang tiah a pom i a zummi vialte kha hrinṭhan kan timi cu a si. Cu a zum le cangka cu zeidah cang e? Cuti a zum le cangka kha Efesa ngan pakhat a mel 13 ah na cuti khamnak thawngṭha na pom in na cohlang na zumh le cangka in Pathian fa na si cang timi theihnak ding caah ownership caah thlarau an pek a ti. Thlarau a kan pek a ti. Korin kuat hi ngan pakhat me 22 zong ah Pathian fa nan si cang timi theihnak ding caah thlarau an pek hna a ti. Hi cauk hi ahohmanh nih Simon Pata sin nan ti nan thei lai lo. Cauk aa khat dih. Aho ta dah si theih khawhnak ding caah nan kau hrimhrim kha a hau. Nan zoh hrimhrim a hau. Ka min aa ṭial hnu lawng oh Simon Pata si ti nan thei. Aho ta dah na si ti thei khawh a si lo. Thiang Thlarau pek lawnglawng ah Pathian fa tiah ti kan si. Hallelujah. Cucu hika in biatak tein lam len le hlok len lawng te kha si lo. Na zumh Jesuh kha oh keimah ta a si. Keimah thawngin Jesuh cu a thi. Jesuh nih a ka tlan. Jesuh thawngin kei cu kham ka si tiah na cohlan le cangka in Pathian fa pei ka si cang. A hlan ahcun vawlei fa ka rak si. A hlan ahcun mithi ka rak si. Ka sualnak man cu ka thihpi. Atu cu Jesuh thihnak le thawhṭhannak thawngin kei cu vancung member ka si cang. Pathian fa ka si cang. Atu bak i thi ning law vancung ka phan lai tiah confident na ngeih le cangka in seichia mu na ngeih le cangka in makha hrinṭhan kan timi cu a si. Cucaah ka fale pawl kha ni thum chung kan cong i kan vun cong kan vun cong an i bu zong an an ning bu zong an ngai ko an theih ko. A donghnak ah cun atu hi thi law vancung na phan lai maw kan ti i khem a rami minung 60 hrawng ṭhu i zakhat ah minung sorry an dihlak in 60 hrawng ṭhu. Atu bak i thi law vancung na phan lai maw vancung ka phan bak lai timi dir usih kan ti i 55 54 hrawng an dir. Pali panga an ṭhu rih. Ka lawm ka ti. Kha pali panga a ṭhumi pawl kha zeitindah kan ti tikah cun oh kei cu a tlawmpal te sualnak ka tuah bang rih caah I am not sure an ti. Asiata Jesuh na zum maw? Zum. Do you believe Jesus? Yes. Are you going to heaven if you die right now? I am not sure. I am not sure a timi kha pali panga an tang. Thawngṭha kha an theih cang i dusa in an pemh thluahmah ti lai i a tlawmpal ahcun yes I am sure an ti ve ti lai. Hallelujah. Hallelujah. Cu hnu ah sihmanhsehlaw cu hnu ah hlan ah sihmanhsehlaw Pathian nih a sermi cu khamnak kha a si cang i khamnak lampi kha a ser cang i Jesuh nih sual Pathian nih sualnak vialte a ngaihthiam dih cang. A ngaihthiam khawh lomi pakhat a tang rih. Zeidah si lai tiah nan ruah? Zumh lo sual. Pathian nih lainawng pa zong ngaihthiam. Calvary vailam cungah an thlai lio ah a or le a kel le mifir damiah pahnih an thlai ve hna. Pakhat pa nih cun Messiah na si kun lo maw? Messiah na si ahcun nangmah i kham ngat, atu khi ṭum law i kham law kanmah kan kham ve ngat a vung ti i pakhat pa nih cun hei ka dua nang le kei cu kan tuahmi pei kan inn hi kan sualnak pei kan thipi hi ani cu sualnak a tuah ṭung lo Jesuh vancung pennak na phan tikah ka philh hlah ka philh hlah timi a vun chim le cangka in atu bak hi keimah sinah paradise na um cang a ti. Hallelujah. Cucaah lainawng pa zong hlawlang nu zong mifir pa zong zei bantuk sualnak paohpaoh kha Pathian a ngaihthiam lomi um lo a ngaihthiam lomi pakhat te a um. Cucu zum lo sual a si. Cu a zum lomi vialte. vialte cu hrin ṭhannak a co lomi vialte kha a mit lomi mei tili chungah pei an si lai. Ka fale vun ka piak piak ta u video clip pakhat te ka ngei i mah te kha practical in kan piah ta lai. Video clip an vun kan piah piak lai. A cohlang lomi, a piangthar lomi, a zum lomi vialte an kalnak hmun, an umnak hmun, atu i an hmuhmi kan zoh ta lai. Now I've got a clean copy of it now, and I warn you, this could scare you. Here's the email. Dear Art Bell, I just recently began listening to your radio show and could not believe it when you talked about the sounds from hell tonight. My uncle had told me this story a couple of years ago, and I didn't believe him. Like one of your listeners who discounted the story as nothing more than just a religious newspaper fabricated event. The story about the digging of the hole and the hearing of the sounds from hell is very real. It did occur in Siberia. My uncle collected videos and audio tapes and so forth on the paranormal, supernatural. He passed away fairly recently, but he would have loved your show. He let me listen to one of the audio tapes that he had on the sounds from hell in Siberia, and I copied it. He received his copy from a friend who worked at the BBC. It took me a while to find it tonight, but attached is that sound from my uncle's tapes. It's not the greatest quality, but the sounds are there. I was very hesitant to send you this, as the sound bothers me to listen to. I'd suggest that if you do play it on the program, warn listeners in advance so they may have the option of turning the radio off for 30 seconds while it plays. It has always haunted me. To those who discounted the Siberia sounds from hell story, it is true, and I, for one, wish it wasn't. Rick, listening from Chicago. And so I submit now the cleaned, a better copy to you, and I warn you, what you are about to hear is very disturbing indeed. Ka lawm. Kha mah khakha ka fale nih ka an zoh le cangka in question pakhat an chuah colh. Mah hi a tak si maw? Khoika dah um? An tuah chommi an vei an ruahdamh in an tuahmi maw si maw, a tak maw si maw, mah hell khi khoika dah um tak ti kha ka fale nih an hal colhmi a si. Hell cu a um taktak. Bible ca tampi um, Bible ca. Jesuh hrimhrim nih tampi a chim. Mirum pa hell chungah nganfahnak a in kong kha Jesuh nih a chim i cucaah a tak in a ummi si ti kha chim ka duh i ka hell kong kha tlawmpal te vun langhter ta law ka chim ti lai lo na tein zumlotu vialte chim duh phundang ka chim ahcun hrinṭhannak a hmu lomi vialte a hringṭhan lomi vialte evangelist hall in ka chim ahcun tipil ing lomi vialte umnak hmun hremnak hmun a si ti kha ka chim duh. Zeiruang dah tipil innak he pehtlaihnak ka tuah ti ahcun Paul le Silas te pawl kha thong an tla. Cornelius ralbawipa le ralkap pawl nih thi deng in an velh hna. An thi he an hnai he an ṭhuat hna. Hei gong ringa luma tarian a ṭhuat hna. Duh tawk in an ṭhuat hna i thisen he an thi he an hnai he thong an thlak hna. Sihmanhsehlaw thong chungah thlarau nih umpi hna tikah cun thank you Lord for allowing us to suffer. Thank you for Lord for allowing us to be tortured in this manner for your gospel an ti. Bawipa kan i lawm tuk hringhran e. Na thawngṭha ruang ah hi bantuk hremnak kan in ca kan i lawm tuk e. An thi an hnai bak an chim. Cu tikah cu thong vialte cu aa hun dih tikah Cornelius nih a zoh i thong vialte kha hung dih cang. A thinphang tuk cang amah le mah hmanh kha thah aa tim. Paul nih nangmah le nangmah harnak i pe hlah kan um ko hi pakhat man kan zam lo hi ti tikah cun a khuaruahhar tuk cang. Zia hi tluk in kan thah deng hna i kut ka aa hun an zam lo e. Keimah sining lo ka zam diam hnga ti kai ruah cu mu an zam lo tikah a khuaruahhar cang. Atu cu nizan i thi deng in an vuak lio hna hei kong ri nga lu ma tari khui ma tari a timi kha atu cu ka bawipa le hna ti cang. A vun ti i khamnak hmuhnak ding ca zeidah ka tuah lai ti. Jesuh kha zum law nangmah le na innchungkhar kham nan si lai ti. Thawngṭha a vun chim Jesuh thawngṭha an vun chim tikah cu zan hrimhrim ahcun a ti. Cu zan hrimhrim ahcun Cornelius le innchungkhar tipil an ing a ti. Philip nih thawngṭha chim a kal i a kal cuahmah lio ah Ethiopia mi pa nih amah te rangleng aa mong i khual a tlawng ve ko mi kha Thiang Thlarau nih Philip kha a vun cawi i cucu Bible ca um lo history ah a vun cawi tikah rangleng cungah cu a vung ṭhu ko. Midang si usih law ai khuazei in a rat ma pa hi lam ka hmu bal ka hnu le zong kan hmai le zong ka theih bal mi zong si lo a rat zong a rak kai zong ka hmu lo zeitin a rat thiam kan ti lai i kan lau tuk hnga kan thin zong hung pang hnga a zoh lo a ca te ka rel ko a pawng te hung ṭhu ve ko Philip nih a zoh a zoh i ma na rel mi kha na, na fiang maw ti a rel mi cu Isaiah cauk kha rel na fiang maw ti aho nih chim fiangtu hrilfiatu um lo cu zeitin ka fian khawh lai ti Philip nih thawngṭha chim ai thok a vun thok i cu ahcun Khrih thawngṭha a vun pem tikah a rangleng cu a dirter i an dir kha nangmah na um nangmah na um keimah ka um ka hin ti a um zei nih dah a kan khamh ṭum u sih tipil ka pe a ti i rangleng cu an ṭum i ramlak pi ahcun a va ṭum tai cuka cun tipil a ing i a rak kai ṭhan i Philip a lo a a zoh i aw Bawipa nih pa rak thlahpiak hi ti kha fiang chim duhmi cu kham i fian le cangka in cun kei cu Pathian fa ka si cang vun ti bak ah khin cun tipil in loin an um kho lo ti ka chim duh. Tipil in lo an um kho lo. Cucaah nihin tipil ing lomi na um si ahcun kham i fian ṭung i atu tiang tipil in lo na ṭhut peng ahcun I have doubt. I don't believe you. Kham i fian ṭung i tipil in zei dah si ti hmanh na thei lo i tipil in zong naa tim lo i na lung hna a chuah lo ahcun khakha a dikmi si lo ti chim ka duh. I have doubt. Na zumhmi kha doubt ka ngei cang. Na fiang ko lo mei? Cucaah tipil innak he aa pehtlaih ka timi kha si. Bible ca chungah hin aw hrinṭhannak a ngeimi paohpaoh nih tipil in lo an kho hrimhrim lo. Zanṭim zong an tho an ing, an khual tlawn pa in lampi zong an dir an ing ta, an ing ta. Peter nih Pentecost nih thawngṭha chim i minung thong thum bak vui khat in ko. Tuak hmanh u. An um kho ti lo hi, an ṭhutpi kho ti lo hi. Kham ka fiang cang vancung pennak chungah ka min um cang ti theih hnu ah hin cun tipil in lo um i tipil in lo um khawh a si lo caah nihin ni ah tipil ing lomi vialte nan zumhnak kha dau ka ngei kan zum hna lo ka ti nak a si. Hell mei thingthu nan si sual ti ka phang. Atu nai video kan zohmi kha khor chungah minung thong tampi an aihramnak kan theih kha mu. I don't want you to be a part of this party. Mah party chungah khan kan um ding hi siang a si lo ee. Hrem hrem hmun a kalmi hna zumlotu hna hrinṭhannak a co lomi pawl an umnak pei si. Zei ruangah dah kan nih hi vialte Khrihfabu chung kan um i kan vai i peih len lai. Ka chim ṭhia ka vui chim kan nolh ṭhan rih lai. Mizo nu Lal Nun Sang i a chim kha ka uar lengmang, ka chim ṭhan lengmang, ka nolh ṭhan lengmang ko lai. Ka nute a nute hi Aizawl ah ummi si a nute cu biakinn ah member a si hrimhrim lai. A fiang. A nute cu hla a remh hrimhrim lai, thawhlawm a pek hrimhrim lai. Khrihfabu member a si hrimhrim lai. A thih bakin a lu in a lu hin a thlarau a chuak i a kal lainak lam aa fiang. Ahohmanh nih khika khi na kalnak lam khi a si khi ti an chim lo e ti. A kal i a kalnak lam kha aa fiang i a zoh tikah a ṭih tuk cang i ka duh ti lo, ka kal ngam lo, khika le kal cu ka duh lo, ka lut ṭhan lai a ti i a pum cungah luh ṭhan aa tim. A luh khawhnak lampi a um ti lo i cu bu in cun mi angki nak taktak aa hrukmi minung pahnih nih an rak zuang i a orhlei le a kel i an ceh i an zuanpi kha hrem hmun ahcun an zuanpi ko ee ti. Ka fale nih atu nai hell kha khoika dah si, where is the location exactly, is the scientist approve an ka ti i the scientists don't need to approve for that. Scientist nih an prove a hau lo, an prove hau lo ka ti kan ti hna. Jesuh nih a um ee a timi si. Asiahcun khoika dah, where is the location? We don't need to bother for that. Zeicahtiah atu tiang ah hin Bawipa nih hin hell hika thengtheng a si ti khi a chim rih lo. Bawipa nih reveal a tuah rih lo. A kan theihter rih lo. Atu tiang ah hin archaeologist pawl, scientist pawl, theologian pawl nih God Eden dum hi khoika dah si tian research an tuah kho lo. Bawipa nih a thu rih. Biathlam cauk hi atu tiang ahohmanh a dihlak in thei khawh a si rih lo. Naka chuan te pawl khi Bawipa nih tampi a theihter hna. Mah hman cu a dihlak in thei kho ve rih lo. Zeicahtiah Bawipa nih a thu rih. Hell hi khoi hika thengtheng hi ti kha Bawipa nih a thu rih. Sihmanhsehlaw nihin zumtu vialte nih kan theih khawh nakhnga, kan pemh khawh nakhnga ding ca ralrinnak peknak in hi bantuk kha chuakmi si. Pathian aw si ko cu. Cucaah u le nau hna, hrinṭhan kan timi chunglei thlennak timi cu hrinṭhannak cu pei si. Hrinṭhannak cu pei si. Cu i a hrinṭhanmi pawl nih cun aw, cu i hrinṭhanmi pawl vancung pennak chung ka min ṭial a si cang, zungzal nunnak cauk chung ka min ṭial a si cang tiah aa fianmi vialte cu lawmhnak in an khat i tipil in lo in an kho lo. Biathlam a ngan 20 a hmel 15 ah Those who are not written their name in the book of life will be cast down into the lake of fire. Zungzal nunnak cauk chung an min ṭial lomi paoh cu mei tili chungah an paih hna ti. Hrinṭhan a si lomi vialte mei tili chungah paih an si. Hrinṭhanmi vialte na min kha zungzal nunnak cauk chungah ṭial a si. Kan mino chairman pa nih kan mino tampi zungzal nunnak cauk chungah an min ṭial a si cang a ti caah a timi cungah khan kan i lawm tuk. A ṭialtu cu Bawipa a si. Nangmah na zumhnak, Jesuh naa tlaihnak, zeitindah Jesuh na cohlan, na pom ning, zei zeitluk khan dah na hrin ṭhan? Na hrin ṭhan taktak maw? A hrin ṭhan taktak maw? Cucaah chunglei thlennak hi Bawipa nih a duhmi cu a si. Hrin ṭhan hi Bawipa nih a herhmi cu a si. Cu ti a hring ṭhanmi vialte kan fanu kan fapa kham a vun i fiang i zungzal nunnak chungah ka min ṭial a si cang, vancung pennak chung ka lut cang a timi vialte kan fale hi nifatinte kan ṭhan lengmang a hau a ti. Cucaah a donghnak ah Korin kuat hnihnak a ngan pathum a hme 16 ah Korin kuat khatnak, sorry, a caan ning tein ka vun rel ta lai i cucu ka donghter ka donghnak a si lai. Korin kuat khatnak a ngan paruk a hme 19. Nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngal lo maw? Cu Thlarau cu nan chungah a um i Pathian nih an pek hna a si kha nan hngal lo maw? Nanmah cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si. Aman in cawkmi nan si. Cucaah nan pum cu Pathian sunparnak caah hmang u a ti. Cucaah kannih cu aman in cawkmi kan si, kanmah ta kan si lo, Thiang Thlarau pekmi Thiang Thlarau biakinn kan si. Bawipa nih kan dihlak ca thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Hallelujah! Kan chan hmannak, kan ram thawk, kan lai dongh tiang a kan umpi i thlaw a kan chuahtu kan Pathian min thangṭha ko seh. Nin zanlei caan ah a tlang thiang rat in amah thangṭhat ding in a rak ra khomi zumtu nan dihlak cungah kan i lawm. Caan hmangtu vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Hlarem hladawh a kan remhpiaktu, hladawh a kan sakpiaktu nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Innchung innleng security a kan ṭuanpiakmi le CE sa sama vialte nan cungah lunglawmhnak kan nei. Media le ṭuanvo a kan lakpiaktu nan dihlak cungah lunglawmhnak kan nei. Bawipa nih Khrihfabu caah in hmang chin ko hna seh. Kan dihlak kan dir hna lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Reverend Ngun Kham thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai. Vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Nihin chun ah Bawipa tlang thiang ah a kai i Bawipa a thangṭhat i thawngṭha bianung ai hrawm i Pathian hmai a kawlmi Pathian fanu fapa kannih vialte kan dihlak cungah hin zeitik hmanh ah dongcat kho lomi kan Pa Pathian i kan dawtnak kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau sin a rami daihnak, lawmhnak, hnangamnak lamhruai umpi hawikomhnak cu atu le zungzal dong loin hmun camcin ko seh.